Well, e tabata na mal estado, pero despues di limpiesa tur cos ta bira hopi mas miho. Nos ta masha contento cu nos a haya un new look. Mi ta encanta e colornan a pone, pasobra e ta e ta pone e lugar mustra manera, hey, tin hende ta biba akinan. Manera semper ta bisa, un palabra ta facil, cualkier hende por papia. E ta action ta esei lokual ta konta. Si bo ta bisa bo ta bai hasi algo, hasiel i ora bo ta pruba den e pueblo ku ya bo ta un hende di bo palabra. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si. Si ta un koffie dushi bo ta buska, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestèl i nos ta deliver. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. Un, dos i un, dos, tres i. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Bon dia muchanan. Bon dia. Ken di boso yega hisa fli? Ami. Cuatro? Si. Na Aruba hisamento di fli no ta solamente algo leuk, pero un tradicion. Pero prome cu nos hisa fli, e ta cuminsa akinan. Nos ta trahele cu palo pa dun'e forsa, waya pa guiele y papel pa e por move cu biento. Un di e apartenan mas importante ta e rabo. Si e rabo ta mucho cortico, e fli ta bula pa su cuenta, pero si e ta mas largo, e ta wanta e fli stabil y e lo duna bo mas control. Corda, no? Aunke hisamento di fli ta hopi leuk, nos mester tene kidou. Corda, nunca hisa fli cerca di wayanan di coriente. Nan por parce leu, pero nan ta peligroso. P'esei nos mester tene cuenta pa no usa materialnan cu ta conduci coriente. Si un fli pega, nunca purba hal'é abou bo mes. Yama nos amigonan di Elmar pa nan bin yuda bo. Semper busca un lugar habrí unda no tin liña di coriente, unda bo por hisa bo fli liber y sigur. Paso e momentonan di mas bunita ta esun ku nos por disfrutá ku seguridat. Yo, muchanan, boso ta kla pa hisa fli? Sí! Temporada di Fli, un tradishon ku ta trese famia i amigo hunto tur aña. Kòrda, tene un bon distansia di e wayanan di koriente i si akaso algo pasa i e fli pega den un waya, yama Storingsdienst di Elmar na 523 7147. Paso e momentonan di mas bunita ta esun ku nos por disfrutá ku seguridat. Elmar, redefiniendo energia. Bon dia. Bon dia Alicia, ta cu Tina, bo specialista di hipoteca na RBC. Con ta cu bo? Bon dia Tina, ta bon pa tende di bo. Con ta? Bon bon danki, mi tin noticia tocante bo aplicacion di hipoteca. Ok. Bo hipoteca a wordo aproba! Sheila por fin ta haya su camber grandi. Laga nos topa pa finalisa e terminonan, ok? Danki na bo Tina. Masha danki! Tina asina hopi danki pa tur bo ayudo. Nos no por a logra esaki sin bo. Bo specialista di hipoteca di RBC ta trece conocemento, sea cu ta bo prome cas, planeando bo siguiente paso o cambionan pa financieramente bay mas dilanti. Nos ta aki pa guia bo dor di cada decision. Hey, KFC just dropped something new. Onion rings. Yeah, crispy golden, actually crunchy onion rings. But they didn't stop there. They put it in a wrap and in a brioche bun. Same crispy chicken, same onion rings, same KFC sauce. Just how you want it. Side, wrap, or sandwich. Pick your crunch. Try the new onion rings lineup now at KFC. KFC, finger licking good. Team up ku Nagico i score! Disfrutá di e weganan di Mundial di FIFA ku un Smart TV di Samsung 65 inch nobo nobo! Kon pa partisipá? Sera bo seguro ku Nagico i disfrutá di ekspertisio i servisio eksepshonal ku Nagico tin di ofresé. Pa mas detaye komuniká ku nos awe mes via WhatsApp na 592 33 78. Nagico Insurances, fast, fair and always there! Siman di ganga t'ei atrobe na Subway. Di bintinuebe di aprel te ku sinku di mei, Subway tin ganga. Unikamente djes dos setenta i sinku so pa kombo. Kis un di e sinku diferente six inch subs, bo cookie favorito, plus un binti ounce fountain drink. Tur esaki pa djes dos setenta i sinku so. Opshon di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken i un barbecue rib melt. Probechá te ku sinku di mei di Subway su ganga. Unikamente djes dos setenta i sinku so pa kombo. Pasa awe mes na bo lokalidat di Subway preferí i pidi pa bo ganga. Ganga. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Manera semper contento di tei hunto cu bosnan. Bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Mi kier acorda bo riba gloria den momentonan aki cu ta warda bo. Si, bin un rato na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, bin mira bo pelicula, Starbucks fey tren pan ta warda riba bo. Stay and play p'e muchanan, un lugar di encuentro, un lugar caminda cu bo por haci bo trabou y nan cu bo laptop, bo tablet, topa cu bo hendenan y pasa ratonan inolvidabel. Special, esey ta na Gloria, cu ta warda bo pa bo lunch awe merdia. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, tur ta warda bo na un dje Taco Bellnan. Taco Bell tin na Santa Cruz, Taco Bell tambe patras di Corte na Kinikini Building, Taco Bell ariba Sasaki, Taco Bell na Noord ta warda ariba abo. Bin Taco Bell awor aki, grandi y chikito ta gust'é, e chalupa, e quesadilla, tur ta warda riba bo. Aruba corda riba Ritz, Ritz tin su cuminda merdia, Ritz tin su cuminda merdia, su special y di mes tin su basket, su chicken wings, su burgers y e ice cream ke super cu tey henter dia. Mainta nan ta habri, tin bo desayuno tambe na Ritz. Urataka Center, special merdia, chicken wings, pizza, sabroso, popular, for di ornan djawor aki te cu ornan di anochi. Ta warda riba bo, dal bo boke di serbes bon friu, pasa ratu dushi na Urataka Center. Figo, Dakota ta keda pega ku Ritz Dakota. Awor aki merdia nan ta habri, nan tin pasta. Bo por krea bo mes un pasta, pidi pizza tambe i te ku anochi lat nan ta sera. Bin un rato bin kome pizza of tambe pasta. Terras Bar and Cafe ta habri sinkor i di sinku pa shete Tin special riba e cocktailnan. Tin cuminda tambe dushi. Rato dushi bo por pasa aya na Terras Bar and Cafe cu ta warda ariba bo. Red Fish. Y si, Red Fish ta warda bo. Red Fish tin pisca, quality seafood restaurant. Nan tin mochi, mochi, filet di pisca, cabaron, calco. Tur ta warda bo aya na Red Fish. Dos ochenta seis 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 seis. Bin come pisca awo. Bin come dushi. Nan ta warda bo na Red Fish cu ta keda na Orange Plaza. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan ta warda bo cu galiña. Si, galiña, pork chop, cut small, tur cuminda saca bo dilanti. Djesun florin cu cincuenta cent. E e bo ta haya bo plato di cuminda caba bo bo bay cune. Tambe no lubida ariba Kowloon Restaurant, Kowloon Restaurant cu ta habri, habri pa asina bo bin saborea bo cuminda den nan dining room. Si, e dining room di Kowloon ta warda bo 582 49 50. Si bo ke yama pidi bo cuminda, bin pidi bo cut small, beef cut small, chicken cut small, pork chop Chinese style, tambe roast chicken Chinese style. Nan tin tambe binti trinta un mix di carni, masha dushi me den un garlic sauce pica. E fried rice nan ta warda riba bo tambe na Kowloon awor aki. The Grand Fish tin cuminda merdia special pa bo. Special. Bo ta haya bo sopi, bo cuminda etc. Na un prijs special. E menu regular tambe ta on. Bo tin dushi appetizer, mussels, escargot, tur cos dushi. Nan tin surf and turf. Bin come na The Grand Fish dilanti Seaport Casino awor aki. Subway, ganga ta on tende, e ganga. Si tin sinku sub y bo por kis un di nan, bo ta yega ku bo koi bebe y bo kuki. Diesdos florin ku 75 cent. Diesdos 75. Esei ta e prijs. Probecha un siman di ganga te sinku di mei. A e ya la kuminsa kaba, ke men. Ya la kumsa kaba, sinku di mei e ta kaba i abo por probechá. Shete di mei nan ta habri te ku djesunor, nan ta warda riba bo na kualke un di e sòpwenan, paso e ganga ta on ku sinku sòp speshal ku koi bebe i kuki pa djesdos 75. Probechá! Kafé Marily! Stobá Arubiano, kuminda dushi, sòpi, bin, bin Kafé Marily, 583 1889 ta e number di telefon di Kafé Marily. Mi kier acorda bo tambe ariba Marina Pirata, seis or dja tardi nan ta habri, djamarsa nan ta sera, resto di siman habri pa sirbi e pueblo di Aruba ke cumindanan sabroso, e seafood, seis or sinta riba e pir rondona di pisca enanan saboreando un bon seafood na Marina Pirata. Kentucky Fried Chicken tambe ta ei pa bo, e galiña dushi ta warda bo, e onion rings tambe ta ei pa bo, Tur esaki bo ta haye na Kentucky Fried Chicken. Bo por pasa na e drive-thru of tambe ademas di pasa na drive-thru bo por sinta come den nos dining room. Pidi e galiña. Ami ta gusta Thais. Si no, e Thais ta masha dushi mes. E mashed potato, e french fries, e corn on the cob. E awoki tin e E onion rings tambe. Bo ta haye e e bo ta haye bo bo un combo completo cu onion rings, e e sandwich di pan cu galiña cu e bebe pa 21 cincuenta. Onion rings pa 5.25. Probecha bai Kentucky Fried Chicken awor aki. Aruba su loteria ta keda parti placa, tene cuenta cu Loto di dia ta hunga tur dia, Loto sinku ta hunga tur djaranson y tur djasabra, y e Mini Mega, Mini Mega Plus ta hunga tur djamars y tur djabierna. Cumpra bo Loto, cumpra bo wega di catochi cu bo Lucky Tree. Esei ta e wega di loto, no lubidá, wega di loto! Loto tin plaka pa parti, abo tambe por hunga loto i gana plaka ku e mini mega, ke loto sinku, loto di dia, wei katochi tambe, lucky tri i tambe bo instacash ku bo ta kumpr'é na bo rebendedor preferí. Marichi Printing ta warda riba bo, Marichi Printing, sí, Marichi Printing ta print shirt, nos tin tur size, tur kolor di shirt pa bo i. Kantidat ku bo ke i ta prent loke ku bo ke na Marichi Printing. Probechá! Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Sí, einan ta kaminda ku Eden Garden Coffee House ta keda, anto nan ta habrí. Djaluna so nan ta será, e resto di siman nan ta habrí pa e pueblo, pa asina bo bin trempan bin saboriá bo desayuno i tambe kòrda ariba Bo lunch tur merdia aya na Eden Garden ku ta warda ariba bo. Nos ta ei pa bo na Eden Garden, e koffie sabroso ta warda bo. Hardcore Fitness Center sinku di marduga nan ta habri pa e pueblo bin hasi ehersisio, tene kurpa den kondishon, e cardio i tambe train pia, train brasa, tur esaki ta posibel na Hardcore Fitness Center. Bingo Aruba tur djadumingo abo por hunga bingo. Kumpra bo wega di bingo, kumpra bo teketan di bingo, pa asina bo sinta sin kortu djadumingo, hunga bo wega di bingo i gana plaka. Dies wega, dies ganadó. Hopi kos èkstra rònt di e wega tambe, ku ta nifiká èkstra plaka pa bo. I si bo ke pa e teket yega na bo kas, nos tin e servisio tambe di delivery, seis 99, 99, 14. Esei ta e number di telefon pa nos entregá e teket na bo kas. Serbes Balashi tapa kora ta nos serbes nashonal shownan. Nos serbes nashonal ta serbes Balashi. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Sabornan nobo ta riba merkado. Bateria Duracell, e bateria mas usa rònt mundu. Esei ta bateria Duracell. Purina, e kuminda mas gustá pa bo maskota. No lubidá ku nan tin e freskis pa e pushi i nan tin e dog chow ku e puppy chow pa e kachó. Laga nan kome bon i esei ta di Purina. Prolift tambe ta ei pa bo. Prolift tin forklifter i pallet jack. Nan showroom ta keda aya na. Nan showroom ta keda na Eagle Bowling. P'esei pasa serka nan, nan ta warda bo. Tambe laboratorio familiar, tèstnan di sanger ta masha importante i laboratorio familiar ta e laboratorio akreditá na Aruba pa bo hasi e tèstnan nesesario. 583 14 15 ta e number di telefon di laboratorio familiar. Tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèst di suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, tèstnan antigeno prostátiko, tur esei ta posibel na laboratorio familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Esei ta Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Tambe mi ker rekordá bo riba Molen ku tin ambiente te ku tres or den siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Esei ta na Molen. Anto pafó di un truck pa bo saboreá dushi kuminda den oranan di mardugá, bai kas barika yen kurason kontento. Food Fit i Birkenstock ta warda riba bo pa asina bende bo e slof, e sandalia, Hush Puppies, Birkenstock, tur esaki bo ta haya, Finn Comfort, tene ki sapatonan, slofnan, sandalianan konfortabel pa bo pia. Kere akorda bo tambe ariba Backstage Salon, kaminda bo por hasi bo manicure, bo pedicure, Tur esaki ta trabounan ku abo nan por hasi pa bo pa kuida bo pia, bo huña di man i huñanan di pia tambe. Tur esei. Tene kuenta tambe ku e La Moderna te pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Pa e temporada aki di Primera Santa Komunion bo yunan mester ta bon representá. Kuminsá bishitá La Moderna pasobra bo yu hòmber i bo yu muhé Mester ta bon bistí ku pañanan speshal, pañanan úniko ku bo ta haya na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo. E tambe pa mayornan tambe pa ta bon representá e dia aki. Nan kamisa pa e tata, un dashi nèchi, un karson ku sapato, nan tine pa bo. Pa e muchanan tambe. Lógicamente, pa nan ta bon representá ariba e dia tan spesial i inolvidabel di nan Primera Santa Comunion. I ta dala moderna bo mester ta. Tende aki, e Island Finance tin e plaka ku bo ta buskando, un préstamo ku bo ta buskando, bishita Island Finance awe. Bishita Island Finance awe pasobra e préstamo ta warda ariba abo. Buska bo préstamo i hasi bo soño bira realidat ku Island Finance. Tambe Aruba, mi kier rekorda bo ariba Cool Squad ku ta keda na San Nicolas. An tin airco nobo nobo pa bo. Buska bo airco nobo na Cool Squad na San Nicolas. Nan tin ganga riba diferente tipo di airco, prijs special. Anto buska di bo aya na Cool Squad. E ta keda despues di Filomena College. Na bo man robes ora bo pasa rotonde bo ta haya Cool Squad cu ta warda ariba abo na San Nicolas pa bo cumpra bo airco y nos por delivery pa bo tambe. Wingtun Home Center ta muebla bo cas completo. Si nunca bo a drenta Wingtun, dia bo drenta Wingtun bo ta bira loco pasobra eyden tin muebles nechi pa pone den sala, comedor, Tur tipo di kashi, adorno pa bo kas, kosnan ku bo mester pa pone den kushina, si bo tin un bar, un restaurant tambe nan tin tur e materialnan na bon preis, tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida, yega esaki nos tur tipo di tayo, tur tipo di bestek, yega bakinan pa planta mata, bo ta haya tambe. Si bo kier bo ta haya tambe e e bakinan e manchanan pa hiba paña laundry, cortina pa baño, un cantidad di cos ta warda riba bo aya na Wingtun. Anto bo por paga poco a poco tambe sin interes. Esey ta riba bo mueblesnan, yega cerca nos, nos ta warda bo na Wingtun Home Center. Candle oil e miho azeta, e boter cora ke tapa preto den tur supermarket bo ta haya Candle oil, candle oil, butter kòrá tapa preto den tur supermarket bo ta hay'é. Tambe mi kere akorda bo ariba Bequi Lottery, Bequi Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra, e premionan ta bon bon pagá, tende? Esei ta Bequi Lottery. Sorteo di diario i Superfor Ta di Bequi Lottery. Caminda bo ta mira e logo, drenta den cumpra bo numbernan. Ecotec tin e bakinan di sushi pa bo. E bakinan di sushi. Ecotec tin e baki di sushi pa bo. Probecha, ser un deal y laga y haci uso di e servicio di Ecotec cu ta publica bo sushi sagradamente. Auto Car ta warda bo. Auto nobo bo ta buscando? Electrico, autonan di gasolin, auto diesel, double cab, etc. Awel, no ta problema, All to Car ta warda ariba abo. All to Car ta warda bo. Bai bishita All to Car, papia ku un di e salesnan i sera bo deal mesora via bo banko di preferensia. Kampion Self Service, Kampion Self Service ta habri Korabon, nan tin djampou pa bo, djampou, pargo, pargo, djampou fresko, pargo fresko, Picuda tambe corta na mochi, mulato corta na mochi y tambe mochi di tuna. Si bo ke filet di pargo, filet di pargo ta warda bo. Bo ke filet di tuna, filet di tuna ta warda bo. Bo ke filet di brazi, filet di brazi ta warda riba bo. Si bo yo pica tempera pa bo saborea cu e pisca. E banana tambe ta ey pa bo haci saborea cu e pisca. Mainta bo ta yega bo ta e bo pastechi cu bo kroket, hamburger di ham and egg. Tur ta warda bo aya na Kampion. Pasa un rato nos ta warda ariba bo. Smart System Security, sistema di alarma, camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi ta di Smart System Security. Tuma contacto cu nan na 588 4259. Nos tin patruina riba caya, nos tin sistema di alarma, smoke detector, camera di seguridad. Biba bon, biba trankil den bo cas y den bo negoshi, danki na Smart System Security. Kooiman tambe ta ei pa bo, kòrda bon, kooiman ta arma bo kas paden i pafó, paden i pafó, kooiman ta arma bo kas. P'esei, si abo ta buskando material pa bo kas, pa bo arma bo kas paden i pafó, nos tin nan pa bo. Vèrf, nos ta bende bo tambe kosnan, si bo tin un modelo di baño, bo ke hasi un kambio den bo baño òf bo ta bai hasi un, bo ke hasi un kambio den bo kas ku un baño etsetera, bai mira e modelonan di baño ku nos tin. Nos tin hopi cos, nos tin power tool, eh, nos tin palo pa bo traha bo trabou di carpinteria, pa bo traha bo cura, traha bo cona cu bo tin mester, bo afdak. Bin bishita nos na Kooiman, e personal semper t'ey pa atende cada cliente. Y nos por deliver e material pa bo tambe. E restaurantnan di Wine and Dine, Sopranos ta den e area di hotel, tambe Salt and Pepper ta den e area di hotel cu desayuno, lunch, dinner. Y pa dinner tambe nos tin pa bo, no lubida pa dinner nos tin pa bo tambe e Fishes and More y tambe Tango. Tur esey tin pa dinner, carni y pisca tambe. Dos restaurant ban di otro. Y den e area di lama bo ta haya Hadicurari y tambe Mumba. Tur ta warda bo. Y mescos mi kier a bisa bo, bo por bishita tambe si bo ta desea, bo por pasa y bishita Surfside Beach Bar pa bou di cura di airport. Merdia, lunch y dinner. Na ke pasa aki den Wilhelminastraat, dushi lugá pa bishitá. Café de Plaza keda na Seaport. Tambe tin breakfast, lunch, dinner. Tur esei ta restaurantnan di wine and dine ku ta hopi popular i bon bishitá. Airtec ta warda riba bo. Sí, Airtec tin bo airco i e ta keda na Curiestraat dos. Number di telefon, 583 9944. E airconan Midea ta warda riba abo, airconan Gri ta warda riba abo y tambe Daizuki. Tur esey ta airconan di Airtec y nos por deliver e airco pa bo tambe y bo ta paga e airco ora cu e airco yega se cabo cu nos deliver e ora di deliver. Apex Barcadera, bo mester di cement fresco empaketá na Aruba, bo mester di bloki paver santo, yega serka nos ta Apex, paso nos ta warda ariba abo. Pasa na Apex ku Apex ta warda riba bo, asina bo tambe haya bo materialnan pa bo ranka sali ku e trabounan di konstrukshon. Post Aruba NV, servisio korporativo pa bo kompania. Abo di un kompania, bo mester di trabou di kurir i bouda, no ta problema, Post Aruba NV ta yuda bo ku trabou di kurir i bote. I awor aki, awor ki bo por manda karga kosnan bek pa Merka. Awor ki nos tin full un app kaminda bo ta bai ariba, bo ta hasi bo kalkulashon i loke bo ke manda Merka ta posibel pasobra awor aki bo por kuminsá manda karga via Post Aruba NV atrobe via post. Ke men Fácil. Esei ta Post Aruba. Bai riba un app ku nan tin i bo ta keda kla, bo ta hasi bo kalkulashon, paga i bo bo karga, bo ta entreg'é i e ta yega su destino na Merka sin ningun problema. E ta on bek. Esei ta Post Aruba NV. Blossoms Restaurant. Tende, bo tin gana di kome dushi, bo tin gana di dinner? Awèl mi ta invitá bo pa bo bishitá Blossoms Restaurant. Bin dinner na Blossoms. Sí, bo dilanti nan ta kushiná na e mesa di tempeñaki. Esei ta uno. Nos tin e mesanan tambe di Chinese, ku nos Chinese menu. Nos ta kushiná den nos kushina, trese na bo mesa pa bo. Bin pasa rato dushi ku bo famia. Kuminsá reservá kaba pa dia di mama, luna di mei. Kumsa prepará i reservá pasobra Blossoms ta kla pa atendé ku bo. 586 3388 ta e number di telefon pa reservashon. Un seis sinku ta e number di forenses. Abo ta envolví den un aksidente? Tuma kontakto ku un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei. E proseso pa drecha ta bai mas rápido i esei ta danki na un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, awel no ta problema, A to Z ta kla pa yuda bo. 7414810 I nos no ta solamente e dòkternan di drecha dak, nos ta hasi trabounan tambe di konstrukshon, ke men renovashon, ekspanshon, lanta muraya, basha vloer, pleister, tur kos nos ta hasi pa bo. Esei ta A to Z, 7414810. Atco Heavy Equipment tin santo pa bende bo. Sí, nos tin e caliche mix, nos tin e wash mix stone tambe, aha, unwash mix stone, y nos tin tambe e, e granite stone. Tur esaki nos ta bende. Tuma contacto cu nos, nos mes y tambe e base course, nos mes ta bay deliver e e pedido cu bo haci. Esey ta Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Tur cos di oficina bo ta haye na Office Systems Aruba. Office Systems ta warda bo den Frankrijkstraat cu personal atento semper pa atende tur tur hende. P'esey pasa na Office Systems, nan ta warda ariba bo y tambe e mobilario, e stoel di setondes ta di Office Systems, e desk cu bo ta buscando y si bo ta buscando desknan adjustable tambe ta posibel na Office Systems Aruba. Nagico! Ey, Nagico t'ey pa bo, sigura bo vehiculo, seguro di bida, seguro di entiero y tambe. Seguro di biahe, tur esei bo ta haya na Nagico, Nagico. I disfruta pasobra bo bira cliente di Nagico awo, ser un polisa, bo tin chèns di gana un Smart TV tambe, dos hende ta bay gana, ya cu nos ta den e temporada cu futbol ta bay cuminsa. Aruba, no lubida tambe ariba CarQuest. CarQuest tin tur kos pa service bo auto. Nan ta bende bo tur kos pa laba bo auto. Nan ta bende bo tambe tapijt pa auto. Nan ta bende bo wiper y si nos por order pieza pa bo tambe. Bateria cu taira tambe nos ta bende na CarQuest. Nos ta warda ariba bo na Piedra Plat. Fast Ticket den Branch, e ta keda net pariba di Wendy's, kaminda ta skibi Packages 24/7, einan nos ta situá i nos tin un personal masha atento mes pa bende bo bo ticket pa bo bai biaha. Ke men kumpra bo ticket, biaha trankil ku Fast Ticket den Branch su servisio, e ta keda un ofisina ku ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Ecogas ta warda bo, bo mester bòti gas chikito, nos tine na Tanki Flip, y tambe na San Nicolas patras di ex planta di refresco den Bernastraat. Pasa bishita Ecogas y busca bo boter di gas chikito pa bo cushina trankil na bo cas. Y atrobe, menen bo bisa bo, campeon ta warda bo cu e pisca, e champou, picuda, mulato, tur e pisca aki, pargo, tur ta warda bo aya na campeon. Merdia, bo tin gana di come? Pasa Yuca Restaurant. E un restaurant nobo, dushi cuminda, prepara Ku hopi amor pa bo saboriá. Awor mèrdia, bo tin gana di kome? Bai, e ta keda patras di Royal Plaza. Einan e ta keda, patras di Royal Plaza. Ora bo drenta bo ta wak kon nèchi e mesanan ta zuiver, zuiver. Un restaurant nobo, bon kuminda, esei ta na Yuca Restaurant. Anto nan tin e seafood bowl i tambe nan tin e roti ku seafood. I nan tin tambe un rijsttafel. Un rijsttafel ku ta kosta 30 dòler pa persona. Nan tin 12 diferente dishes tambe. Tur esei bo ta haya na Bed and Bali Restaurant, Bed and Bali Restaurant i tambe Yuca Restaurant ku ta warda riba bo. Pasa un kombinashon kompleto di dos restaurant ban di otro pa bo kis i eskohé loke abo kier kome. I ta asina aki nos a kuminsá, asina aki nos a kuminsá ku e promé informenan pa e komunidat di Aruba, shownan manera ta konosí. Tabata tin e prome ku mi kuminsá mi kier a bisa bo ku awe tin premio, awe tin premio, awe djaranson tin premio aki den nos notisiero di Enfoke. Nos tin dos kaha di serbes Balashi, nos tin buskuchi festival, nos tin tas di Marichi Printing ku su pechi, ku su pechi di Enfoke pa bo awe. Nos tin e cupsnan, ya, di manera bolo preto na brui di Enfoke ku bintikuater ora. Nos tin ticketnan di Bingo Aruba pa djadumingu awo. Nos tin ticketnan tambe di Loto, Loto, aha, e djaranson i tambe pa djabierna. Ke men tur esaki nos tin pa bo aki den Enfoke. Like and share e Facebook page di bintikuater ora ku Enfoke live na momentonan aki. P'asina bo keda kla. Esei ta ku enfoke. Like and share paso tin premio. Bo skuchi nan festival, tas di marichi ku pèchnan di enfoke, serbes balashi, tapa kòrá, cups tambe tin i tambe bingo Aruba i loto. Wak bo like and share pa bo gana premio. E prome informenan ku nos ta bai trese pa bo ta manera ta konosí ayera nos a tin Imro Zwerver ku ta e bosero di Kuerpo Polisial di Kòrsou kaminda ku a a konfirmá e kaso di un aksidente ku tabata tin i aki ayera nos a awor ke nos haya e nòmber kompleto i ofisial ku ta trata di un arubiano ku a fayesé outo a dale Marco Alejandro Arsenio Maduro. E ta Marco Alejandro Arsenio Maduro. E ta nasí na Aruba dia diesun di aprel diesnuebe ochenta i ocho. Diesun di aprel diesnuebe ochenta i ocho. E tin apenas trinta i ocho aña di edat, un edat relativamente, kon ta bisa? E tin un edat relativamente yong, dos mas 26, 38, 38 aña di edat e tin, 38 aña di edat. E ta nos prome instante nan a bisa nos ku e tabata e bou pa un selebrashon, pero a resulta ku e ta bibando un par di tempu kaba e bou trahando na Kòrsou resien. E no tin muchu tempu si, no muchu aña, pero e tin e ta e bounan trahando i ta trata aki di Marco Alejandro Arsenio Maduro, diesun di aprel diesnuebe ochenta i ocho. Un biaha mas hopi forsa na e famia ku e pèrdida di nan ser kerí ku a muri den un aksidente kaminda e tabata riba kaminda na pia i outo a dale i ku konsekuensia fatal. Hopi forsa ku su alma deskansá. Pa loke ta e asuntu di loto, ayera nochi Aruba kompleto tabata pendiente. For di momento ku e sorteo a tuma lugar tur hende a kuminsá puntra, Bon, ta kiko of kon i ken a gana i si nan a gana e loto? E loto, si, e mini mega i mini mega plus ku tabata tin un premio di un miyon treshen mil komo mini mega i e plus tabata 2.1 miyon. E plus ta ochoshen mil extra ariba e premio aki. Awel, un famia Ku sigur mi ta kontentu ku nan a gana, un famia ku kisas mester òf e plaka aki lo tin hopi balor pa nan den e loteria ku nan a gana. I awe mainta trempan nan a bai kobra. Manera bo ta mira aki tin unu, dos, tres, kuater chikitin i den e barika kaminda e mama ta tene su barika ei tin un mas ta bin. Ke men ta bira sinku. Awel, aki nan tin plaka pa fiesta, pa biaha i pa hasi un proyekto bunita tambe pa futuro di e muchanan. Sigur sigur un pabien Kadeem Tucker. Kadeem Tucker di apenas 34 aña di edat a purba su suerte kumprando un ticket di Loto Loco na RS Lottery situá na Sabaneta. El a partisipá den e sorteo milionario di Mini Mega. E tabata tin e number korekto pero sin e Mega Plus. Pa su sorpresa, el a bira e felis ganadó di e bunita suma di un miyon treshen mil florin. Kadim Tukter ku ta traha na un restaurant riba e strip di hotelnan High Rise. Huntu ku su famia, el a akudí djaranson mainta na ofisina di Loto di Aruba pa kobra su premio. E bunita suma di un punto tres miyon florin. Pabien na miyonario nobo. P'e siguiente sorteo di Mini Mega, Loto ta anunsiá ku e parti di Mega Plus tin 850 mil den pòt i, konsekuentemente, e premio ta ranka sali i start na un punto un miyon florin. Si kumpra sinku florin na Mini Mega mas dos florin na Mega Plus, Suerte di parti di Lotto cu tin e placa ey pa bo bin cobra ora cu bo gana. Un pabien na henter e famia aki y tambe next time ya bo sa. Pero bo a comprende cu nan tin numernan vast ta hunga. Anto den e caso aki el a el a el a tin un cinco heldu e di el a pasa cumpra un mini mega no el a pasa cumpra un Mini mega loco ke sin kueldo. Awel esey tabata su inversion corecto pa e por a gana e loto. Un pabien na famia Tucker cu sigur a dal e premio di loto ayera y a bay cu un punto tres miyon florin. Algun keha ta drenta aki, mi no sa si ya caba nan a soluciona e problema aki, pero hendenan ta grita pa solucion pasobra den fin di siman na Tres Trapi e baki chikito di pone sushi no ta yega pa tur hende cu ta bay aya. Asina ta ta sigui basha sushi. Tur sushi ta bula bai lamá, e solushon ta un baki mas grandi. Asina ta, nan ta pidi esnan ku ta frekuentá e área pa manda baki grandi pasobra e ta masha mahos bista i añas ta traha ku turista. Esta un persona ku ta traha ku turista ta mustra ku esaki ta masha mahos mes. I nan ta bisa tambe manda un mensahe pa gobièrnu papia ménos i hasi mas. Asina ta suerte, asina tambe nan a bisa mi tambe. Asina ta ku esei ta loke ta hendenan ku ta traha den turismo, ku turista ta bati alarma. Ladron di paña ta kontinuá na Cruz Kòrá. Esaki ta unu ku aparentemente ora ku ofisina di ora ku e ofisina di Rode Kruis ta Habrí, e no ta bin pidi paña. Pero ora ke ta será, mardugá e ta bin kibra e lugá pa bai ku paña. E ta bin kibra e lugá anto pa bai ku paña. Anto esaki ta pañanan ku hendenan ta trese pa donashon i nan ta hòrta esaki. Nan ta kibra e baki i hòrta e paña bai kuné. I esaki ta e problema ku tin ya pa algun dia kaba na Rode Kruis. Meneer ladron, por fabor, bin trankil den dia na Rode Kruis i bo ta haya bo paña pa bo bisti. Nan ta duna bo ya kaba limpi, dobla nechi pa bo bisti i bai kuné. Hera nan ta fia bo e baña pa bo dal un baño, bisti bo kos i sali nechi nechi, luluis luluis for di ofisina di Rode Kruis. Pues no bai kibra e baki kaminda hende ta depositá paña pa hende pober. Abo ta un problema ku adikshon, bo no tin manera pa kumpra paña pero si pa kumpra droga, ante ora bo tin pensa di kana hòrta i kibra e propiedat di Rode Kruis ku ta tin su bakinan pa pone pañanan einan. Pa loke ta otro informashon tambe ariba Dia di Rei tabata tin tiramenti sla pasobra no ta tur kos tabata ku kenei na Aruba den e selebrashon di Dia di Rei. Esaki tabata na altura di Shaba. Na altura di Shaba polis a presenta pasobra ta tin un pelea entre dos macho krioyo anto ku arma blanku den man ku pa un of otro motibo nan ta tin un keskes un problema ku otro i e dia aki a disidí di bai regla kuenta, regel af, e situashon aki. Mesora mester intermediá entre dos chubatonan di pelea aki pa asina trese pas bèk n'e kas. A detené tur dos. A hiba ambos warda pa asina nan haya pa atendé ku nan ariba nan disputa ku nan tin i ku a kousa ku ta tin tiramento di kos ku arma blanku etsetera den un problema ku a surgi. Mi ta mira un muhé tambe un galiña tambe den nan ke men kos tabata basta hòt den área di Shaba te ku Babylons. Polisnan mester a yega mesora basora Pa bin atendé ku e problema, polisnan ku kamisa manga largu blanku mester a yega pa asina dobla manga i man na obra pa atendé ku e bringadónan aki. I segun mi ta na e ta na pia, mira bai wak di polis tambe. Nan a kala kuné bai wak di polis na pia. Ta na shaba bo ta, nos ta handle e mesora i nos ta hiba bo warda di polis pa asina abo. P'asina bo haya un cuarto gratis pendiente pendiente di e investigacion cu mester bay tuma lugar ariba e problema. Pa nan warda e dog catcher yega, nan mes ta transporta hende aki hale na pia bay warda di polis ta shaba Ku ambos p'asina nan duna kuenta riba e problema, kaminda ta tin sakamenti tubo, sakamenti arma blanko ke kone pa tira sla ariba otro, pasobra aparentemente nan moketenan ta kansá. Anteori un di nan haya kòrtá tambe, pasobra un di nan si kuminda tin machete, e otro a haya un kòrtá na man okashoná pa e otro. Pues, esaki ta e situashon ku ta tin na Shaba, kaminda selebrashon di Dia di Rei no a bai fásil. Tambe nan ta kehando pasobra ku aparentemente taksinan pirata ta on ketu bai den e área di hotèlnan. Anto e taksistanan a kuminsá kansa di e situashon aki. I akinan bo mira ku ta baha hende i ta kobra A seis sero dos nobenta. A seis sero dos nobenta ta un di e vènnan ku ta yega ku turista anto baha nan i kobra tambe pa hiba nan den e área di hotel. Esaki no ta un O, e no ta un T, e no ta un TX, e no ta un V, e ta un A. A seis sero dos nobenta, esei ta e number di e vèn ku aparentemente ta move den forma di pirata den e área di hotel transportando turista den un forma ilegal. Esaki no por. Tambe den área di Veld di Estrella na na Papilon na Santa Cruz nan tin un situashon fastioso ku tin bisiñanan masha masha preokupá. Esaki ta imágennan ku mi ta mustra bo kon hendenan ta bin biba den e bario, den e área di Papilon, den e bario òf bario di Papilon den Santa Cruz. Ban di Veld di Estrella, anto wak kon nan ta krea un dump. Un dump den e área. Nan ta sera un kurá ku palèt, anto ei den ta yena yen di porkeria ku ta kousa un molèster pa bestianan, pa e otro habitantenan ku ta biba ei banda. I ta pidi outoridat pa por fabor manda un di e hendenan di Bureau City Inspector pa bai papia ku e hendenan aki i atendé ku nan ariba e iresponsabilidat di hisa benta sushi den kurá i kousando problema, molèster i bestianan ku ningun hende kier den nan área unda nan ta biba. Pues esaki ta un di e situashonnan ku tin aya na Papilon den área di Veld di Estrella ku ta pidiendo masha atenshon pa e komportashon di sierto habitantenan ku ta hisa benta un kantidat di sushi, outo ku ta kore mas, tur kos benta kon ku ta i ku a kuminsá bira un problema, un molèster. E dianan aki nan ta vlame, ante ora ei e molèster bira mas grandi ku huma pa tur esnan ku ta biba ei banda. Atencion Bureau City Inspector, mi ta kere bosnan por dal un cana ei banda, anto pasa e banda, atende cu nan, bosnan cu esaki no ta sistema y bo no por acumula cantidad di sushi gewoon asina aki ariba un tereno, anto causa e e baha e balor di e bario y causa molester tambe cu insectonan cu ta bay sconde den tur e conan aki cu bosnan no ta bay usa mas. Pues deshaci di nan. Bon ta bai usa nan mas. E outo ei, bon ta bai drech'é. Bon ta bai kore kuné. Bo ta benta yen di porkeria den kurá ku bo no ta bai usa. Hera bon sa mes ke kona ta bentá den kurá. Awèl, esaki ta e tipo di hendenan ku ku kisas tin un tin un bida diferente for di kaminda ku nan a bin. Anto nan ta benta e konan aki gewoon asina aki den un den e tereno kaminda ku nan ta biba. Mi no sa si e tereno ta di nan mes, pero e ta un molèster si. Loke nan ta benta ei den kousa molèster pa esnan ku ta biba ei banda. Esaki ta pasùit pasùit di vèlt di Estrella. Tambe den fin di siman ta tin un aksidente no, ta tin un aksidente ku a sosodé. E otro aksidente basta serio. E ta tuma lugar na Cerro Biento, kaminda un auto Skyliner ku aparentemente segun habitantenan ei banda tur dia ta kore masha duru mes. El a bai dal den un pickup, den un pickup. Asina ta ku tempo di e gobernashon di mep ta tin un minister di infrastruktura e tempo ei òf e tempo ku e tabata minister di infrastruktura El a bisa e habitantenan, of el a gaña nan, sorry, el a gaña nan, cu e slimbe polis ta cla firma na DAway pa worde poni pa baha e velocidad. Mas habitante ta keha nos ariba e uso di velocidad halto. Pero nada! A bolbe manda un carta pa DAway. Tambe copia a bay awo no pa Evelyn ka gaña nan, a bay pa e mini ministro señor Baba Herdey. Tambe minister president Mike Eman tin un copia te ainda y nada of ta wara te ora algo mas serio sosode pa asina ora e baka hoga actua. Tin centenares di auto ta core tur dia ariba e kaminda aki i tin di nan ku ta pasa hopi hopi duru. Bin di Cerro Biento, Monteverde, Verano plus tin un skol den e área aki. E asina ta esaki ta un aksidente ku a sosodé ku a laga un hende ku basta repchi kibrá i ta pidi e banda Tur e hendenan, e gobernantenan, DOW tambe, ku aparentemente Evelyn a bisa nan ku bos tin e kla, awoki Evelyn a gaña nan, ta su bida ta pa biba gaña, anto e awoki nan manda pa Herdey, ban wak si Herdey si lo hasi algo, i un kopia bai tambe pa minister president, i ban wak si nan lo regel e konan aki malihé ku ta posibel. Tambe patras di e vèlt di e vèltnan ku tin na Pos Chikito, ke men tin un par di vèlt na Pos Chikito ku nan ta hunga, muchanan ta hunga beisbòl, tin un kantidat di sushi bentá. E hendenan ta benta sushi i e hendenan ku ta hasi uso di esaki ta poko preokupá. Nan ta preokupá ku e forma ku hendenan ta gewoon bin hisa sushi benta patras dje vèlt ku e muchanan mester train regularmente. Esaki ta un falta di rèspèt pa nos medio ambiente, pa nos isla. I mi no sa ta ken ta esnan ku ta kometé e aktonan aki, pero di bèrdat ta hendenan ku ègt ta biba un bida di porko. I abo ku ta bente konan aki asina aki den mondi, definitivamente mester bisa bo ku bo ta un porko. I a haya asta schriftnan di skol, konan di skol i nan a bentá. Ke men mes ta hendenan ku ta biba e banda lo ta esnan ku ta kometé e tipo di aktonan aki di benta sushi gewon, saki sushi gewon ariba áreanan públiko banda di e vèltnan ku tin aya na Pos Chikito. Atenshon, laga nos wak si un plug por bai hasi limpi, Pero den mesun rosea ta pidi tambe esnan ku ta hasi tipo di aktonan aki pa lebo mai di benta sushi i susha áreanan rònt di nos isla. Tambe na Sabana Basora Noord tambe tin atenshon ta wòrdu pidi pa un situashon na un kas i banda kaminda e hendenan ta spanta di mira Un dump dilanti di nan kas den áreanan kaminda nan ta biba. I asta hasi pregunta si Prome Minister por tira un bista i banda. Esaki ta un kas, un kas aya na na Sabana Basora Noord. Sabana Basora Noord. No ta sistema ku bo tin un kantidat di sushi bentá di es forma aki rònt di E área kaminda hende ta biba. Ban ta mas responsabel. Na ingles nan tin un nòmber pa tipo di hendenan aki ku ta pone tur tipo di porkeria rònt di nan kas, pero hinka nan den bo kamber no, hinka nan den bo kamber. Pak nan den bo kamber, anto e ora bo ta molèster pa e hendenan ei banda. Pero bo bo biba asina aki ruman, un hende asina aki no por ta bon. Bo no por ta bon di kabes si bo ta biba di es forma aki. Hamas bo por ta bon di kabes. Esaki ta un dump dilanti di e kasnan banda di Sabana Basora Noord. Nan mester ayudo lihé. Masha vis, masha vis mes ku tantu sosiedat, gomerno, gobièrnu, habitantenan ta sinti gobièrnu mester kuminsá ku un lei. Anto i. I den e kaso aki, tur kos mester wòrdu kitá for e asera, outonan ku no ta kore mas, mester hala nan, pasobra tòg nan lo keda dos, tres, kuater, sinku, seis aña einan i nada ta sosodé, pasobra bo no tin plaka ni pa kumpra number ni pa gasolin, i e outo tampoko bo a drech'é, asina ta te bou, e ta keda bentá i bo no ta kore kuné mas. Ke men lo ta bon pa gobièrnu kuminsá atendé ku e tipo di ròtsoinan aki, mi no sa ken ta biba einan, Pero definitivamente esaki no ta sistema di biba ruman. Caminda bo ta hisa cu bieu benta, auto sin number, sushi, mi ke menta como ta biba manera un bidi porco asina aki ruman. Asina no, asina no. Ban spera cu gobierno actua y atende cu nan ariba e asunto aki, caminda auto yena cu auto bieu y Tin por lo menos tin hasta cuatro auto pará cu no ta sirbi mas. Ta bisa mi Speed, sorry cu mi ta molestia bo, pero yuda nos cu e porconan cu ta biba asina aki y causa daño na e areanan caminda cu anos ta biba. Laga mi sigui check aki algun informacion mas caminda cu. Nos ta yakinan ku resientemente a tuma lugar e National Poodle Specialty na Saint Louis, Missouri, organisá pa Poodle Club of America, e kompetensia mas prestigioso di poodle na Merka, unda poodlenan di tur tres tamaño ta bin huntu di tur parti di mundu pa kompetí kontra otro. Nan ta kompetí den diferente modalidat, konformashon, Obediencia, fast cat y agility, agilidad. Paisnan y profesionalnan cu a participa ta procedente di Aruba naturalmente, Merca, Hulanda, Canada, Taiwan, Venezuela, Colombia, Brazil, Spaña, Switzerland, Singapur, Scotland, Dinamarken, South Africa, Russia, Peru, Norway, Nieuw Zeeland, Mexico, Korea, Japon, Irland, Indonesia, Israel, Francia, Finland, Inglatera, Estonia, Chile, Bermuda, Australia y nos talentosa master groomer y columnista internacional Clarice Holman un bes mas a bria cu su talento cu e competencia y a laga Aruba su nomber den halto den ramo di professional dog grooming. El a prepara e cachónan pa participa den loke ta obediencia. parada i kampionnan i tambe e dog show mes. El a prepará dos kachó di Merka i dos kachó di México. Tur a saka premio i México a logra bai ku e promé puesto den su kategoria. Tur doño di e kachónan tabata yená di orguyo kon nan kachó a lusi durante e show danki na e mannan talentoso di nos master groomer Clarice Holman. Mas i mas e mundu internashonal di professional dog grooming riba nivel di show ta rekonosé i solisitá Clarice Holman su talento i ekspertisio pa pone nan kachó bria ainda mas den ring. Nan ta felisitá Clarice Holman pa su logro i ta atmirá su trayektoria i rekonosimentu internashonal komo ku e ta e úniko profeshonal den e ramo aki den Karibe riba e nivel aki. Aruba di nos e ta un pabien ku e gran logro aki sakando Aruba den gran forma. Tambe awe den oranan di dia polis y team di rescate tabata riba Hooiberg pa un turista cu a bira malo. Diferente turista ta subi Hooiberg pa asina haci deporte mescos cu localnan of haya un view completo, un helicopter view di loke ta nos isla. Pero pa bo yega riba E ta bai fásil. Anto polis i outoridatnan kompetente a wòrdu dirigí ku urgensia ariba e tòp di Hooiberg pa un turista hulandes di 75 aña ku a bira basta malu. Den un forma táktiko i bon koordiná huntu ku e tim di reskate formá pa bombero i ambulans, polis a subi e tòp di Hooiberg pa a reskatá e turista ku a bira malu. Ariba e top e personal di ambulans a stabilisá e turista, hende hòmber, pa asina prepar'é pa bah'é for di e sero. Despues di un rato trahando den ekipo, a logra baha e persona for di e sero pa despues transport'é pa Dòkter Horacio di Bera Hospital pa mas tratamentu médiko avansá. Un tremendo trabou di tantu agentenan di kuerpo polisial i tambe tim di reskate pa asina den un forma sigur A baha e persona for di Seru na Hooiberg. Alto Komisario Ramon Arnhem ta manda palabra di elogio elogio tambe na e koleganan i tambe tim di reskate. Un tremendo trabou di tur e departamentonan ku tabata on awe ariba Hooiberg. Mi no sa kua di nan ta tin kondishon pa subi, pero nan a subi si. Nan wak si mi ta algun kara. Nan wak kara ki nan. Mi wak di nan, wak kua di nan, mi segun mi segun mi Yonchi tambe ta den. Yonchi, Yonchi, Yonchi ta den. Nan a manda Yonchi bai bai subi Hooiberg. Nan manda Yonchi subi Hooiberg anto. Anyhow, mi kere Yonchi ta bai subi Hooiberg tambe. Pasobra Yonchi tin hopi kondishon, no? E tin six pack. E ta un gai Dakota, e tin su six pack di aguardiente na su barika. Yonchi, konta ke six pack di aguardiente? Pasobra ta na Medellin so e ta bai train na gym. E ta train den gym, e finka ke tin. E tin un finka, no? Si, e tin un finka. Awe friu. Ya mi ta cayente aki ruman. Ya mi pone aki nan. Pero shownan, awe bo gana premio. Like and share rumannan pasobra awe bo por gana premio um, ku like and share ku enfoke riba Facebook page. Riba Facebook page bo por like and share gana premio ku enfoke. Ey, bo sa ku bo sa ku um, E nos hendenan awendia nos ta entretene nan riba e Facebook y parti premio, pero bo sa cu YouTube cada dia e hendenan ta wak nos via YouTube no. E e antes nos a tin masha hopi siguidor riba Facebook, awor ki hendenan a switch pa YouTube, dikon? Pasobra awor ki bo ta buska bo smart TV no. Awor ke ta ku Smart TV, bo ta pone i bo ta mira bo kos nechi nechi ariba bo ariba bo televishon na kas, rustig, ku bo data e ku bo konan di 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 seitarinan, bo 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 wifi. Anto bo ta sinta rustig na bo kas den bo recliner of den bo sala kaminda bo ta kome, den bo den bo den bo den bo eetzaal, manera ta bisa na hulandes. Anto einan ta kaminda ku bo ta sinta wak nos via YouTube. YouTube su sifranan a bai sky high. Pasobra hendenan, ademas nan ke pa nan wak, bo ta wak enfoke no. Pasobra tin hende na trabou tambe. Anto ora bo di YouTube bo ta wak ken ta wak enfoke. Anto e ora ei pe hefenan no zundra nan. Pasobra di bia nos ta bai te tres or i ta te tres or nan ke keda wak enfoke. I naturalmente mi ta mi ta komprondé tambe. Ey, awor e bo papia ku mi amigu Edwin Jacobs no. E di ku mi, e di ku mi, e di ku mi mani dies or nan, e di ku mi speed. Pasobra bo sa dikon? Pasobra mi haya awe algun. keho riba sierto asuntu i e guy aki tin dos pechi no. E tin pechi di AZV i e tin e pechi di SVB. Anto m'a mand'é un ko di AZV. Anto i mi ta bisa bo un kos no. Despues di un ora e persona ku a bin keha esaki ami a manda mi un app e di Speed hopi danki. AZV yama mi i botika tambe ta bai atendé ku mi pa loke tabata e keho ku mi tin ariba mi medikamento. Ke men esei awor e fix. Awor, pasobra mi ta bisa boso nan, nos no ta solamente bente kos asina aki dilanti. Nos ta buska solushon pa kada oyente ku tin un keho i un problema. I nos ta haya hopi. Meskos awe, awe trobe m'a notifiká mi amigu Edwin Jacobs, mi di kuné, Edwin chi, e E hendenan ku sa keha kaba ku nan kobra, nan ke men ku mañan ken ta será, no ta traha, nan e plako lo pasa. E ora mi tin ku kontestá nan pasobra ku ora bon ami ta sindikato di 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 SVB i mi ta abogado di SVB pero mi sa si ku plaka no falta na SVB pasobra nan ta bon pará, nan tin un bon direktor, un ful un team tremendo trahando pa garantisá i si bo no kumpli ku SVB komo dunador Nan ta sera bo kuenta pa bo tambe. Nan ta sera bo kuenta pa bo tambe. Pues, p'esei mes ta banko, no? Tambe pa bo sa, nan ta blòkia bo kuenta pa bo. P'esei kumpli ku SVB pa nos grandinan por kobra nan sèn bon meresí. I dies ora di mainta kaba, Edwin di ku mi, Mi a kaba di desayuná mi kuminda saludabel, anto el a firma mesora P'e plaka pasa. Esei ke men ku awe e plaka lo pasa. E plaka lo pasa awe i no mañan, pasobra e fecha eigenlijk ta pa mañan. Mañan e fecha ta 30 di aprel. Antes tabata un dia liber. Awor ki nan ta na bo e dia liber adelantá, dia 27. Pasobra awor ta rei ta manda. Tempu ya ta reina. Awor ta rei. Awel, Awoki, dia bint, awo dia 30, e fecha ta pa cobra e luna di mei. Ok? Pero awe mes, dia 29, bo ta cobra. Ben chel, chel shownan, boso placa ta na caminda, ora yega, yama mi bin dal un coi bebe. Mas que tur un refresco cu ijs, cu lo baha hopi bon, um, awe, prome cu nos yega, um, djaweps. Pero, ayera mi a conversa cu bosnan, I mi ta tin minister Dowers aki den i mi a bis'é ku mi mester di dje si e por bin un rato pa nos kombersá un rato ariba algun tema ainda ku pa mi ta pendiente. Anto un dje temanan ku e hendenan ta papiando ku nos ta e tema di e stèpnan. Nan di, Òmbo, minister einan a keda kontento ku e anunsio ku e minister a sali kla i raspá i bisa ku e konan aki no por den e área di hotel, e kon ki ta un kaos. Hopi a keda, hopi ta kontentu, pero hopi tambe ta poko preokupá pasobra tin hende ku e minister a gewoon dale kompleto, di ku bais eléktriko, stèp eléktriko, scooter eléktriko, Tur kos e minister dal pareu i ku a laga un hende lokal ku ta usa esei komo nan transporte poko preokupá. Nan ta men esei ta nos koi move pa bai trabou. Awel awor ke nos tin minister den studio pasobra ta un siman pasá ku el a hasi e anunsio i e hende a bisa i bo mes sa hende nan ta masha kritiko meno nan ta pasa banda di hotel nan ta mira ku nada kambia. Tur e stepnan t'ei, tur kos t'ei i e problema no a bai. E problema t'ei ketu bai i kada dia e ta birando pió. Pasobra e hendenan aki no tin permiso aparentemente, pero minister mes lo bai rekonfirmá. Pero minister a a papia un kos, pero e kos t'ei ketu bai, e problema Tey. Awor ken ta bay actua? Polis, splica mi. Awel, Minister Dowers, con cos ta awe nos ta djaranson y Minister siman pasa, si mi no ta hera ta djaluna ata ki dia, Minister a haci un anuncio y e hendenan ta masha contento cu e anuncio, ma e asina tanto app di duro cu Dowers, Pero aparentemente na caminda e nan pensamento cuminsa cambia paso nada un cambio pa ni hotel. Pero splica nos kico ta bay pasa of minister a spanta of nan a spanta ministro. Papia cu nos ministro. Go bay. Bon tardi Speed, danki pa e invitacion, danki tambe na. Of mi bon tardi tambe na tur esnan ku ta sigui bo bo notisia. Mi kier a probechá tambe afòrta un minüt di bo pa mi felisitá un amiga di mi ku a kumpli aña awe. Mi se manda Tritsi. Mi ta wardando Trit. Mi komprendé, mi a komprendé ke no ta na Aruba, pero en todo kaso Mili un par di palabra di pabien. Ah, Mili hasi aña, si, Mili hasi aña. Nos ta warda Trit i. Djamars ta yega. Mi se prepará. Si, nos por tuma un voorschot. Laga nos sa unda ku nos tin un kuenta abrí, nos ta pasa. Dal un kos. Dal un kos. Na su nòmber. Na bo nòmber. Mili, bo a tende, no? Masha pabien. Awor, Speed, pa loke ta trata e e vraagstuk di di handhaving di e bikesnan i e e e aparato elektrónikonan riba kaya, nos a splika siman pasá i nos ta hasi un apelashon na tur esnan ku ta doño di esakinan pa nan kita nan. I tin persona hasta ku m'a topa personal, m'a bisa nan pa nan move riba esakinan. M'a topa tambe ku kon ta bisa nos haña karta di abogado, nos a manda bisa e abogado ku mester kita e kon aki pasobra ku nan ta kontra di lei. Awor e abogado a bisa si plis no bai mantene nos mes na lei pa duna nan un chèns pa nan legalisá nan kosnan, no tin niun vooruitzicht ku nan ta legalisá nan pasobra nos a bisa ku nan no ta pas den nos sistema di tráfiko. Awor mi ta keda hopi surprise mi ku bisa bo si ku nos pais yega asina leu, pasobra bo ta kòrda tachi un tempu ku ora gobièrnu duna e sierto instrukshon hende ta vòlge òp. Kennelijk nos yega asina leu awor akinan ku hendenan aki ta kere ku ta nan mes ta gobièrnu òf ta doño di e pais. Anto esei mi ta kere ta bin dor ku bo tachi un gobièrnu ku shete aña largu a tolerá e tipo di bagamunderianan aki i ku a permití e falta di di rèspèt pa lei na pais Aruba. Si bo tene kuenta ku tin un miembro di parlamento awor a sali I ta bisa ku ta falta di nos gobièrnu ke koki ta asina aki i ora bo mira ken ta kore riba stèp huntu ku e hendenan ku ta kennelijk e mes a motivá e proseso aki pa tuma lugá, anto e ora ei mi por yega na un otro konklushon ku nos tur sa ken ta ken ta parti di e problema aki. Sinembargo nos a bisa hendenan i nan tin te awe pa nan kita tur nan kosnan for di kaminda pasobra ku Awe djarason? Awe awe djarason mi ta rekomendá mi bisa nan tur e dianan mi bisa nan mi a bisa nan e dia ei ku nos tene perskonferensia nos no ta bai e mesun dia tardi kuminsá kita nan kosnan for di kaminda pero loke nos a bisa nan si ta ku nan mester kita nan i nan sa ku nan ta aktuando kontra lei pasobra si bo si bo a manda un karta di bo abogado pa bisa pa no enforce e lei kimen bo sa ku bo ta aktuando kontra lei. Nos a bai tambe check pasobra un di e kosnan ku mi a bisa ku kennelijk legalmente ta korekto loke mi a bisa pero loke ku mi no tabata sa e momento ei ta ta ku niun di nan tin prekario. Ami a kere ku ta tin nan ku ta tin prekario pero niun di nan tin prekario pasobra hasta esnan ka yega hañ'ele un biaha nan a pag'ele dies aña pasá mas o menos òf shete aña ku ta ser mas korekto un ocho aña pasá tin ku yega paga nunka mas nan a paga nunka mas nan a wòrdu kobrá i segun mi nunka mas E kombransa nan por a sali nan verlenge ke men e prekario ta pa un aña i e prekario ei no ta valido mas ke men ku hasta bo tin manera un kop manera un parker manera bo ta hinka bo rin. Exactamente hasta e hasta e kosnan ei dus riba tereno publiko ta onrechtmatig kiko ta mi wòrdu kita pero esei no ta mi responsabilidat esei ta responsabilidat di e departamento di dip ku DOW pa atende ku e parti ei pero loke ta e E e e e aparatonan mes riba kaya si ta nos responsabilidat. M'a bisa, m'a splika nan tambe ku tende si bo bai ku bo kosnan bo mes, e ora ei en todo kaso anos no ta bai tin mester di bai traha proses verbal anto aktua kontra bo pa loke ta trata e aspekto di e hürmentu ilegal. Si nan laga nan keda i ku nos mester bai kue nan, nos por traha proses verbal riba kada stèp, ke men si nos haña dos, dies stèp di un di un doño, nos por kobr'é 5000 florin. I logicamente e tin derecho di bai bai corte bai bringa esey, pero nos por cobra bo di 5000 florin. Abo si ta shen di nan, yo debo tambe por conta cuanto cen nos por cobra bo djis pa bo hecho cu bo tin nan ta verhuur nan riba caya sin vergunning di e minister di transporte. I esnan cu ta riba openbare weg, i nos a splica tambe cu openbare weg, caya publico, ta no solamente e caya caminda auto ta core, E e e acera ta caya publico, looppad ta paya publico, fietspad, e berm, e lugarnan bo ta mira kanti caminda cu ya bo sa mira tin bia autonan para cu nan ta pone for sale etcetera etcetera. Tur esey ta caya publico, anto tur e e e stepnan tur e conan cu nos topa den e areanan ey, tur di nan nos lo lo bay cu nan. I men awe ta e ultimo chance cu nan ta haya pa nan kita nan cosnan for di caminda y ora cu nos bay cu nan, nan no bisa cu nan no ta ta sa. Paso segun mi, ami no ta corda como ega mira un item cu a wordo cubri asina amplio dor asina hopi prensa y dor asina hopi hende y ta tin asina hopi comentario riba dje. Ke men niun hende por bisa cu nan no sa cu loke nan ta haciendo ta ilegal y niun hende por bisa cu nos no tabata razonabel cu nan, pasobra nos por a keda tambe sin anuncia nada y bay cu e tres cosnan bay cune. Pasobra cu nan ta ilegal, nos a haci el a mita di un forma hopi corecto. I si nan ta sinti ku ya ta nan ta doño di e tereno públiko, nan por hasi loke ku nan ke. Esei ta pa nan propio kuenta i rasonnan ta hasi el e ora. Esei ke men ku mañan e chèns ta grandi ku lo piki nan? E chèns ta grandi ku mi lo piki nan awe nochi tambe, pero mi ta duna nan te awe diesor di anochi pa nan bai ku nan kosnan. Te awe nochi diesor? Diesor di awe nochi, si bo no bai ku nan e ora nos ta bai ku nan. Minister Belo bai te banda tambe pa tira un bista? Mi meta bai kisa pone den Pa yuda. mester. Claro, ruman. No tin problema. No, nos ta lora manga di camisa y y y No, pero si si bo mester haci si. algo, minister. Claro. Si bo No, keda asina aki, e kona aki ta bai fi man, anto ora e ta bira un problema. Ja. Em, awo e hendenan ku den e kaso aki ta pidiendo, por ehempel, tin hende ta hasi uso di e e-bikenan pa bai trabou. Tin hende ku a kumpra nan pa bai trabou, etcetera. Kiko ta e posibilidat ku tin? Paso einan tambe tin un disputa ku ta no e ta un e-bike, bo no mester hèlm, bo mester number. Ami ku tur respèt a kere ku na momento ku tin un motor ta pusha un vehíkulo, e ora ei e por ta gasolin, e por ta diesel, e por ta jet fuel, e por ta nitro, e por ta koriente, e tin un motor. E kon e ta push'é, esei mi no sa. Pero kon por handle e Sí, tin diferente ley cu ta regla esaki, anto nos a e comision di trafico tambe ta haci un evaluacion. Loke cu nos a bisa ta cu tur e cosnan aki ta contra di ley den momento akinan. Sin embargo, e focus awor aki ta den area caminda cu ta worde explota comercialmente y cu ta violando nos nos reglanan di trafico. Esnan cu ta pafo di esaki, tene cuenta cu e ta ilegal, nos ta bay analisa ki ta e posibilidadnan pa cu cu participa den trafico di un forma safe, pasobra na final di dia ta No bay. step si? No, step no. Step at all, nada. No, step no. Pero e otro tipo di di vehiculonan. Bicicleta. Cu bicicleta cu nos ta custuma. Y si tin un bicicleta cu bo ta core gewoon, cu bo por core cune, e ora ey sowieso no ta cay bou di reglanan aki. Pero e otronan cu ta solamente cu motor, nan ta cay bou di e reglanan y bo mester tene bo mes na dje. Nos ta bay analisa Kiko ta e posibilidatnan i kon ta informá komunidat kon pa deal kuné? Pasobra na final di dia no ta bai pa ku bo tin gana di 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 terorisá hende. Loke ku bo kier ta para teror di hendenan kontra komunidat. Anto si tin sierto partisipantenan den tráfiko ku ta por hasi esaki di un forma safe, e ora ei klaro ku nos ta nos ta tene kuenta ku esei. Sinembargo, e punto di salida den e momento aki ta ku esnan ku ta kometiendo infrakshonnan kontra nos leinan i probechando di esaki komersialmente, tresiendo tráfiko i bida di hende den peliger, ku eseinan nos debe aktua kontra nan. Minister, mi mi no mi no a sigui, pero aparentemente DIMP a duna un deklarashon, mi no a skuch'é, mi no a mir'é. Ma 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 djis mira un título òf un koko, segun mi ta Telearuba si, mi no sa. Mi sa si minister wak e. M'a mira un pida so di dje, dus mi no por. Pero kiko nan bisa den e pida ku minister wak? Ku nan mester paga nan nan motorrijtuigbelasting? Si bo esei ta loke ku ami a wak nan bisa ta, i pero esei ta loke nos tambe a bisa ku loke ta stipulá den lei, dus den e e e e diferente leinan di tráfiko, pero lei ku ku ta regardá keurmento di di outo i i e rekisitonan ku un un vehíkulo motorisá mester kumpli kuné. Ku esei ta rekardá ku bo mester tin un plaat, bo mester tin seguro, bo mester tin lusnan duidelijk, bo mester tin brek, tur e tipo di kosnan ei ta reglá den e e e voorschriften voertuigen. Anto esei mi ta suponé nan a papia di dje, pero nan a papia tambe riba kobramentu di belasting i mi ke sa ku nan a papia tambe over di e kompanianan ku si nan lo ta paga òf no paga belasting. Pa nos mi ke no ta relevante si un kompania ta paga belasting òf no, pasobra si un kompania ta paga belasting òf no ta un vraagstuk di belasting i si bo ta paga belasting no ta duna bo derecho di di no kumpli ku otro leinan ku ta stipulá na e pais. Ke men un hende ku ta bende droga por ehèmpel i ta paga belasting, e ora ku nos hasi un inval bai ku kuné ku tur e kosnan ilegal ke na su kas, bo bisa tende ku mi ta paga belasting tur luna, anto di esei bos no por bai ku mi. Ke men e dos kos ta pará separá for di otro. Nos sa e por ehèmpel práktikanan na Hulanda kaminda ku Hendenan ta no ta tene nan mes na e leynan cu tin cierto gedoogbeleid, ta den negoshinan ilicito, pero ta paga belasting tambe. Esey nunca sigur mi a hacié un razon pa justicia no acta contra nan despues. Pues laga nos hopi duidelijk, aki nan ta trata di mantenecion di leynan y no ta papiando of di si hende ta paga belasting si of no. Esey ta djaluna, shownan, dia cuater di mei. Departamento di Impuesto lo tin un conferencia di prensa caminda nan a atende dos tema diferente. Dos tema diferente, pero mi ta kere den e momento ey lo ta e momento tambe cu nos lo haci un pregunta pa hay un aclaracion, no? No pa discuti, pero pa trece un claridad ariba e asunto aki pasobra hendenan ke interpreta ley na nan manera, anto nan ke evadi Impuesto dor di bisa no pero e vehiculo aki ta electrico anto si pero auto electrico ta paga impuesto pa ta riba caminda. Meskos e ora ei un bisikleta eléktriko tambe tin un motor pa push'é. Anto e ora ei bo mester i e vehíkulo ta kore basta duru i e problema ta ku diferente di nan e stèpnan prinsipalmente banda di hotèl a kousa hopi molèster pa e seguridat den e zona. Nan ta dal den vehíkulo, nan ta dal den mas ku un outo, anto ademas di dal den taksi, ademas di dal den taksi nan ta tambe e sera e microfoon di di nan ta tambe e kore bai laga bo ku bo vehíkulo kibrá. Muchanan ta kore ku e vehíkulonan aki den e área aki i e konan aki tur ta un situashon hopi fastioso. I nan ta interpretá e lei na nan manera ku nan no mester paga impuesto, nan no mester paga nada pa ta riba kaminda. Anyhow, step souiso ta wòrdu kitá for e kaminda, esei ta pa kuminsá i te awenochi diesdos or nan tin deadline pa kita e konan aki, si no Tur kos ta indiká ku djaweps ta e D-Day ku lo kumsa aktua i probablemente polisnan huntu ku instansianan, kòrda bon hende aki ta usa tereno públiko, tereno di bo, tereno di bo pa asina gana plaka. E pone tur e vehíkulonan stiwa nan. Awor si Speed Andrade tin dos Arthur Dowers ta bin ku sinku. Ala de Lorbe ta bin pone shete. Anto asina nan ta keda yena full e strip pa wak ken tin mas, anto e ora el a bira un kaos total. Ami ta kòrda dia ku e wòrdu introdusí, Minister Dangui di Bèr tempe resientemente ku a bira ministro, el a aprobá, a hasi e promé apertura di un di e mashinnan aki. Mi mes tabata kore bani dje. Ariba un di nan. Imagina bo. Ata nan aki, wak aki. Esaki ta e video. Wak mi patras ei. E gai patras, gai dusha ei, sin kabei, ta mi. Lei mostra bo. Wak e gai, e gai man, wak mi patras ei, fana blanco, esei ta mi. Ami ta mi, wak, esei ta mi. Dangui dilanti ku su bril yen di style, anto Speed Andrade sin su bariga grandi, su tras i nan. Anto esaki ta ora ku nobo nobo e e e e e e entretenimento aki a yega Aruba. Pero e no tabata hopi, e tabata un par, e tabata un bintisinco, trinta di nan. Pero shownan, despues di esei tambe, desaster so ta tin pa bou ya. Desaster so tabata tin pa bou ya. I ku awor aki e gobierno nobo yega i ruman nan mester actua pasobra e kehonan di AHATA, e kehonan No solamente a hata seguridad di hotelnan, ami tin contact cu seguridad di hotelnan. Anto nan bisa mi, Speed, e koki ta un situacion hopi, hopi fastioso. E ta, e no, nos no por, e bo ta lanta e kona aki benta den nos cura, den nos tereno, den lobby, benta ban di autonan, benta riba vloer, hende no por pasa, ariba e stripnan dilanti hotel. Anto ora e minister bisa, y e tabata e keho di, di hoteleronan, y Tur e área i tur e hendenan ku ta den transporte públiko ku bo bo kore riba kaminda ke kon aki. Anto e ora ei minister a aktua, anto tur hende a keda kontento. Pero a pasa un siman nan a mira ku nada un kambia. E ora e minister a bisa, no, wak rato, mi ta daba un chèns pa bo mes kit'é. Si bo no kit'é, i by the way, atenshon, si bo no kit'é, anto nan kit'é, e chèns ta grandi ku bo tin ku paga pa e transporte tambe. Pasobra asina ku a ta bai, no? Nan ta kobra bo Pa move bo vehíkulo dje nan i bo tin ku paga pa e transporte. No lo bida e konan ei. Tur e konan ei ta den wega. Bo tin un chèns pa bai piki bo konan i sigui bo kaminda legal, kaminda ku bo bo ta kere bo bo segun bo bo tin rason, bai kana bo kaminda legal. Pero e komunidat di Aruba i gobièrnu ta sinti ku e koki no por. Tur e konan aki ta pone riba tereno públiko, tereno di pueblo. I Ta hendenan ku ta traha plaka poniendo nan vehíkulo riba tereno di pueblo. E vehíkulonan aki no ta apto pa tráfiko, e ta un peliger. Buchi Juan, Maria, yu, nieto, tur hende ta bula riba dje, kore banda di loko, banda di hotel. I nos amigunan taksista ta bisa nos tambe, i nan ta yama mi, nan ta bisa mi, Speed, awor ku mi ta bayendo hospital ku un un meneer i su señora, e e e tin su brasa kibrá, el a kabi kai ku un stèp. Bo ta komprondé kon e weganan ta bai ke men tin yencha konan aki e kos ta ku hospital no por duna informashon di e tipo di e aksidente òf kiko ken ku bin hospital nan no por duna informashon sekreto di pashènt pero e realidat ta ku na hospital tin hopi kaso registrá di e tipo di aksidentenan aki por ta sin bai den detaye di ken mi ta kere hospital mester por duna. un informashon djis bisa bo, ey, bo sa kiko? Den e temporada aki, aña aki so, nos ta tin X kantidat di aksidente di turistanan ku a yega ku heridanan pa motibo di haya aksidente ku esa. I nèt minister a kabi anunsiá, mi tabata djabièrnè, m'a bai riba kaminda, m'a topa ku un aksidente, ruman, esaki ta un milager. Mi sa si nos a tin por trae di akoy ainda. M'a bai un aksidente ariba e rotònde banda di E Guardian Group banda di Sun Plaza. Un mucha homber cu su auto a subi rotonde, e no a mira e vehiculo ta bin, el a dal e juffrouw, juffrouw toch curva basta corpulento, el a dal e juffrouw bente abou ariba e rotonde anto trapa e step. E step a keda practicamente bou dje auto. Bo sa, mi di, Hesus, e mucha homber di ku mi, e mucha homber tabata hopi preokupá, spantá, el a papia ku mucha muhé, pidi e 100,000 despensa, 100,000 despensa el a pidi e e e e e e e dama ku a haya aksidente, e bo komo pasobra e no kier a dal e mucha muhé ku outo, pero ya e situashon el a lepia òf nan wak e ta bin, e mucha muhé kabi traha e momento ei i a dal e ariba kaminda. Bo ta wak bo telefon? Wak bo telefon. Anto, esei a pone ku e, e, e mucha tabata heridá, pero levemente. Pero su, su, su step a keda pegá bou outo. I tipo di kos asina aki ta peligroso i ta p'esei gobièrnu ta aktuando. Minister Dowers a anunsiá i a duna tur chèns di mundu. Pero mi ta kere mañan ta bai e fiesta ta kaba. Si bo no lanta nan awenochi djesdos or, e ora ei bo tin derecho pa bai korte. Pero gobierno tambe tin derecho pa defende e nan banda y pueblo sigur ta contento cu e decision aki pasobra e situacion di stepnan aki ta un situacion hopi hopi fastioso. Awor nan a pone scooter tambe, nan no tin number, nan no tin nada, ken cu ta cu tin un carchi mayornan ta bin pone co laga nan yu core, esaki ta step, esaki ta step, esaki ta step como bisa wak con el a keda no, esaki ta mi a grab'e, anto. Wak nan, e ta tin su lus endi, pero asina mes e mucha hòmber no a mir'é. Anto wak kon el a keda pegá bou di e outo. Danki Dios ku e mucha muhé a a keda levemente heridá, pasobra e por tabata pió, pero el a dal e duru, i nan bo ta wak el a dal e duru i trapa su stèp. E por tabata pió, el a kai riba kaminda, el a kabi traha, te mucha muhé nan gai ta papia kuné, pidié tur tipo di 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 sòri ku e no por a yuda i lógikamente e tabata un intenshon e no tabata intenshonal. E mucha hòmber tabata preokupá i a a a atendé ku e dama ku tabata heridá e momento ei. E un seis sinku a bin a tuma nota di tur e situashon, mi ta kere outo di seguro nan lo kòver e situashon di e aksidente i e daño ku e outo a kometé. Mientrastanto. Probechando ku Minister Dowers ta huntu ku nos den momentonan aki aki den, Minister Dowers, e tempo bo ta den Parlamento i e grupo di famia aki a disidí ku nan ta bin ku un proyekto di LNG. LNG. Pero nan tin un un. NDA, un No Disclosure Agreement. Ke men un ko kaminda gobièrnu ta firma, anto parlamento ku supuestamente ta e hefe di gobièrnu, bo den historia, si bo wak asina aki, parlamento ta mester kontrolá gobièrnu. Gobièrnu di mep a bai firma un NDA ku un kompania pa un proyekto di LNG i ku te awe i hinka nos den un debe grandi e tempu ei pa un un kontrat miyonario, pero miyonario, grandi. Sin firma, sin ku nan tin kualke permiso pa tira liña, tira tubu, sin nada i bisa parlamento e tempu ei tur e e ja-knikkersnan di mep e tempu ei Tevreden, e toca mas e e chubato cu ta grita yera coba mama di hende of bisa cuen di mama di hende den parlamento e e chubato di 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 coba lodo e e Vrolijk si Vrolijk ex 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 president di parlamento ta ken mas den parlamento e tempo ey? Andy, Ricky, e kua mas, tur e mucha muhernan, tur, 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 Seti, tur, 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 tur e hende ei. Anto nan tur ta den parlamento i nan tur a bai di akuerdo pa e gobierno mara Aruba, su pueblo, su plaka, mara Aruba na un debe miyonario sin ku nan mes a mira esaki. Despues nan a bai, nan a bai web, nan a haña un splikashon. Anto ainda tin un plegá ta sali bisa, si, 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 no, no, nos a wak, nos a wak e contrat. E wak nada. Paso e a sali bisa, ora sali puntra otro, di e meun partido, e di no, no se mira nada, e, e ta un NDA. Ke men, esun ta sali bisa ku nan mir'é, e otro ta sali bisa ku nan mir'é. Ke men, e hende aki, i awe, tur hende sa, nada di LNG, nan no a haya ningun permiso válido pa tira liña di, segun mi di, segun mi ta di, di refineria te ku web, nan no a bai di akuerdo. Hende a perde trabou pasobra nan no kier a firma e akuerdo di LNG. Hende a perde trabou, nan mester a paga hopi plaka, kasi un miyon na kada un pa nan por a kita nan for di trabou. Pa nan kita nan profesionalnan no, pa nan pone nan famia, anto pa nan famia firma, anto pa nan bisa bo, si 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 no e e e ta como le yama e e compania di CWR, no pero CWR no el a firma e e ko, nada ku CWR, el a CWR a firma e a bai di akuerdo e kon e kompania di CWR, nan tur ta kompania ku a representá pa firma e akuerdo di LNG, nan ko i ku ningun hende por mira i ku te awe ami no sa si minister Dowers a mir'é, e ta minister di utilidat, awor p'esei mi ta mi ta puntr'é awor señor ministro Arthur Dowers splika Aruba. Ariba e asuntu di LNG, si bosnan ta na altura, pasobra e tempu bo ta den oposishon, mi ta kere bosnan tambe a pidi pa mira kon bo por sera un deal ku un NDA kaminda si mañan baka hoga, ta pueblo tin ku paga i no e minister ka bai di akuerdo. Papia ku nos. Si, Speed, pa loke ta trata e kontrakt di Eagle LNG, mi a bisa den e programa aki un bes ku Tabata tin duda ainda si nos por disclose loke tin den e contract pa si acaso ke sea ta si Aruba liable. Nos a yega na e conclusion awo cu esey no ta e caso pasobra cu e tur cos a keda para. Aruba no ta bay wordo confronta cu ningun debe of ningun gasto basa riba esaki. Anto e ora ey nos ta binnenkort lo divulga kico tin den e contract. E contract loke cu mi ta kere principalmente tabata ta pa yega na un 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 deal ku un grupo, anto e deal aki, e informashon ku mi a haña en todo kaso di e ekspertonan ta ku e deal ku ta wòrdu botá riba papel ta ta ménos bon ku loke ku tabata posibel si web mes a negoshá esaki. Ke men e e deal aki òf e kontrakt aki no a wòrdu será den interes di e komunidat, por ta den interes di esun ku ta ku a haña finder's fee i di algun otro hende pero no den bienestar di web i di pueblo. Pero e contract ta van de baan, dus binnenkort nos lo ja, divulga aspectonan di e contract y y hunto cu e contract bisa kico tabata e condicionnan cu web lo tabata desea, paso web a bisa fi cuminsamentu cu nan no tabata ke esaki. Y mi ta kere ta importante pa realisa cu hopi hende den web e tempo aya, of varios hende den web y algun hasta a perde trabou, hasta segun mi cu ta hopi cerca di gobierno a perde trabou p'e hecho cu nan no tabata di acuerdo cu e maneho cu tabata wordo iba dor di Evelyn Wever Croes y su famia. Loke mi ta kere ta hopi straño pa mira y y mi no sa si e otronan den mep no ta siña, pero ayera e atakenan cu nos a haña den parlamento caminda cu partido mep keto bay ke defende e e maneho cu nan a hiba y mi ta comprende cu hasta señora Evelyn Wever Croes a sali y trece cierto informacion dilanti caminda ke ta purba bruha e pueblo, si ta bisa e pueblo cu tende ora cu avp a bini den gobierno nan a saca Cierto hende for di e boardsnan aki y cu e hecho ey ta buta cu nos lo mester bay paga shen miyon florin awo pa mas na interes. Anto cu e ta haya cu esey ta un rason cu por ta toch Hulanda lo kier bin cu un Rijkswet. E ta un cos sumamente ridiculo cu e señor a kier presenta y por ta hopi hende no a mira e noticia aki pero sigur mi lo worde pasa riba boso mesun den boso mesun canal y lo ta bon pa bosnan por ta trece padilanti y splica e pueblo cu e señor aki ta engañando e pueblo. Si e señor akinan niun dia a traha na interes di e pais ora cu e tabata minister di transporte of minister di energia y niun dia tampoco e señor aki a haci algo cu a beneficia e pueblo. Si bo tene cuenta cu e maneho cu nan hiba na web a tempo ya hinca web den problemanan financiero y tambe a percura cu e prijsnan di awa y coriente na lugar di baha a subi. I mi ta kere ku ta hopi importante pa pueblo kòrda tambe ku e señora aki ta e mesun señora ku a kore kampaña e tempu aya ku partido mep lo a bai baha preis di awa i koriente, anto kon nan lo hasi esaki dor di eliminá hedging. I awor aki mi por bisa e pueblo ku danki Dios ku e ekspertonan ku ta traha den e kompanianan aki a sa. di a hedge juist den e periodonan aki y cu nos prijsnan di awa y coriente a wordo manteni awor aki dan danki na e maneho aki pasobra si nos no lo a hedge prijs di awa y coriente lo a subi considerablemente na Aruba den e ultimo simannan. Ki men e pruebanan tur ta wordo presenta caminda cu ta keda hopi cla cu Evelyn Wever Croes nunca di su bida a traha na interes di e pueblo. E informacion cu ami a ricibi, mi a comprende cu tin politiconan y defensornan di mep cu ta masha rabia mes ora cu bo bisa cu e compania di abogado liga na nan a cobra nuebe miyon y loke via di e companianan di utilidad y mirkaña esey ta hopi straño pasobra cu si bo tene cuenta con hende aki ta ataca tur hende, con nan ta lastra hende pasobra cu segun nan hende lo haci cosnan cu ta contra regla. I si bo mira kon nan ta strika plaka di e pueblo, anto mi ta bisa ora ei bo mester hopi sin gevoel i sin bergwensa ku bo por hasi tipo di kos aki i pretendé ku bo ta hende drechi. Pa ku ku bo famianan por ta tin kompania di abogado i nan ta traha pa gobièrnu, mi ta bisa esei mi por mi por akseptá, pero ora ku ta via di bo mesun ministerio nan ta hasi el i ministerio di bo primo, kende bo san tur ta friends and family di otro, anto esaki ta bai Plus bo a nombra tur bo amigonan i bo famianan den e direktivanan di e kompanianan, e ora esaki ta bai sin kontrol. Pasobra si un un famia di un minister ta abogado anto el a hasi un kaso i esaki ta wòrdu kontrolá i no ta paga un suma ku gobièrnu ta kustumá di paga bisa ku ta tantu pa ora, bo ta bisa esei ta akseptabel. Pero ora ku bosan tur ta friends and family di otro boso no ta kontrolá otro. I den un kaso den pasado di loto esei ta hustamente loke hues a bisa. Hues a bisa ora bo pone e amigonan di otro, bròdernan di otro ku ta bebe ku otro, ku ta trip ku otro, nan mes ta ta den bestuur, nan mes ta direkteur i nan mes tin un kontrolá loke otro ta hasi, e kòntròlnan aki no ta tuma lugá optimalmente pasobra ku simplemente niun di nan tin e outoridat moral pa por kontrolá e otro si nan tur ta depende di otro pa por ta den e posishonnan ei. I esei ta un kos ku nos a trèk règt. Anto loke e señor aki ta bisa si ku e ta bin ku reglanan di corporate bon corporate governance, tur hende ku tin dos plak i sinti ta bisa bo ku na momento ku abo nombra bo swa, bo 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 suegro, bo primo, bo acto prima, bo prima, e trahadó di bo buró, ora bo nombra nan tur den e e kompanianan aki, ku esaki ta un di e violashonnan mas flagrante di e reglanan di bon corporate governance. I e ta bisa ku si e hulandesnan a a ta preocupa cu loke a nos a haci pa loke ta maneho di e companianan aki, p'esei nan ke bai nos ta bai nos confronta cu interesnan mas halto y nan ke bin gerijk. So esaki ta un gañamento flagrante, pero mi ta kere loke mi por biseta y ta tin hendenan mas den e reunion ora cu nos a sinta cu e holandesnan loke nan a bisa nos ta y ta bon pa e sa esei, ya cu e ta purba di gaña e pueblo, pero loke cu ami ta bisa awor cu mi ta sinta y tin mas hende cu ta sinta cu por confirma esaki, e holandesnan a bisa nos ta comprende awo Ora ku nan a haña e presentashon di kiko e señor aki a hasi i su gobièrnu a hasi den e kompanianan aki, e di nos ta komprendé awor dikon e kompanianan aki a wòrdu poní bou di Ministerio di Hustisia, anke ku esei no ta di rason, pero nan hulandesnan a kere ku ta p'esei a pone nan bou hustisia, pasobra nan ta kere ku sigur sigur mester bin investigashonnan penal kontra di e hendenan aki. Esaki no ta loke ami a bisa, esaki ta loke e hulandesnan ku e ta usa na su bienestar ora ku e mester di nan, anto ora ku e no mester di nan E ta gaña pueblo riba nan. Esei ta loke nan a bisa, pasobra ku nan no a mira den e ultimo, den e tempu modernonan aki, un forma asina deskabeyá di manehá organisashonnan i fondonan públiko, i tampoko nan a mira un ku un hende por ta bai pafó hiba storia kontra otro hende, siendo ku saki ta loke e ta hasi na kas. Kon e ta enrikesé su mes via di kompanianan di utilidat i I su famianan anto hasi komo si fuera ku esaki ta kos normal ku ta tuma lugá den un pais manera di nos. Esaki ta un situashon, danki Dios ku nan mes a disidí e ora ei di hala atras, si no nos la haya nos mes den un problema pasobra mi ta duda ku nan lo a kumpli. I segun mi e tempu ei Evelyn a bai di akuerdo ku tur e kosnan aki, anto despues el a push'é, el a ora ku el a kaba di koroná tur kos firma òf kaba di settle tur kos, Anto el a kohe pone den skochi di Glenbert kla pa firma i laga hendenan bai firm'é. Pasobra Glenbert mes no ta van de partij, e men ta sa nada di ko di LNG. Howon el a hay'é kuné den su skochi, despues ku ya kaba Evelyn i su gang, su gang, pasobra tur gang nan ta, Evelyn tin un, Evelyn ta ko pero e tin e gang rònt di dje ku ta handle e konan aki pa strika e sèn na òrde. Evelyn ta traha pa pueblo ruman. Evelyn ta traha pa strika plaka pa dia ke bai e ta kla pa bai sinta den e oficina grandi cu tin aya pabou di watertoren na playa. E ta cla, e ta un hereder ta. Y el a zorg cu e poder cu e tin. Den e funshon di e trabou, esakinan a pone komo e persona komo e kar di Eagle LNG, pero ora ku ya kaba, Evelyn a kaba ku tur e deal. E ora nan a koi e ministerio di energia pas'é pa mi amigo Glenber ki pa e bai karga e kacho ariba e asuntu di Eagle LNG i laga CBR bai firma e ko aki aya na web. Ke men danki Dios ke hende a ko i. Danki Dios e koki no a bai door, pasobra net e momento ku nan a firma di repente e gas a bai haltu, prijs di gas. Sí, pero mi ta kere loke ta importante pa realisá tambe ku ora bo tende e señora aki ta papia, sa si den parlamento ayer ayera el a bin bisa e pueblo ku si anos ta bai koba dor di kura di hende, dor di gas di hende pa pasa tubo di riolering ku ta un kostumber ridikulo, pero e tempo ku e kere bai koba den kura di hende i pasa dor di Cura di terenonan di cu no ta ni di dje. E tempo ey nan no a pensa dos bia. Ora nan a mira cu ta tin un oportunidad pa un negoshi y nos loke ta interesante lo ta bon pa nos haña sa. Pero esey logicamente bo no por divulga of bo no por saca for di un contract ken ta esun cu lo a cobra e finders fee pa e cos aki pasobra cu tur indicacion cu ami tin ta un negoshi Será esaki tabata pa sierto gruponan e no tabata un un contract cu ta na interes di e pueblo. Y mi ta spera cu e pueblo mirando tur loke ta sali dia aden y dia afo over di e forma cu hende aki a goberna, cu pueblo ta cuminsa bira consciente cu hendenan aki ta un peliger pa democracia y stabilidad di e pais. Ora cu mi tende hendenan aki sali pafo y tur loke pasa na e pais akinan, tur loke pasa na e pais akinan, nan ta sali bisa cu ta nan a ciele, Anto mi ta mi ta mi ta kòrda, mi por wak awor aki mes na e kos di stèpnan, bo ta mira i i bo a bis'é awor ku bo ta mira Dangui Odiberto esun ku a stimulá e negoshi aki, anto si bo mira kon e ta sali bisa ku ta nos falta ku e kos ki ta pasando, anto na momento ku a bisa ku ta e parel e ta sali bisa no bo sa kiko ta mi ta esun ku a bisa nan ku nan mester par'é. Pa bo mira kon e falta di kredibilidat ku ta eksistí serka e polítikonan di mep i ayera mi a tende un un miembro di parlamento di avp a a ekspresá su su desgusto den kaso ki señor Hart. Kon el a bisa boso kiko ami ta basta awor ekinan ku mi pèrdè di tempu, el a bisa e palabra un poko diferente, ku mep i mi ta kere ku esei ta e kos ku mester bai focus pa dje. Partido mep ta na e momento aki strobando e gobernashon, mi ta mira ku nan ta purba tur chèns ku nan haña pa yama e gobernantenan den parlamento, nan ta segun mi bai usa AI pa formulá tur sorti preguntanan ridíkulo pa manda ku bo tin ku sinta pèrdè bo tempu pa kontestá, pero e sistema demokratiko ta habri e oportunidat pa nan hasi e kosnan aki, pero nada di loke nan ta presentá ta algu konstruktivo ku ta den interes di di e komunidat. I mi ta kere i mi a palabrá mi a palabrá tambe ku e kompanianan ku nos mester bai duna mas informashon pasobra ku kada chèns ku nan haña nan ta saka informashon inkorekto. E e e proseso di AWSS ayera mi a splika tambe hopi importante pa realisá ku e nan tambe ta tin E kosnan ku a tuma lugá i o despues di e insistensia di partido mep, awor mi ta e puntonan pa bai tira un bista un tiki mas profundo tambe, ta komportá ku sierto kontraktnan a wòrdu será kontra tur konseho di ekspertonan ku a paga miyones pa a duna e konsehonan aki i banda di esei dikon tin un insistensia asina grandi di parti di prinsipalmente Evelyn Wever-Croes i algun hendenan serka di dje ku ta insistí ku nos mester a sigui e kontraktnan aki i asta tin parti di e kontraktnan ku nan nan a duna ku ta nan mes a para, pero ainda gobièrnu e polítikonan di mep ta insistí ku nos mester a kontinuá ku nan, siendo ku nan wòrdu a para asta promé ku nos a bin na poder pasobra ku nan mes a mira ku nan a pifia, nan mes a mira ku loke nan a firma e nan ta kosnan ku no ta make ningun sèns. Pueblo por ta trankil ku awor aki nan tin hendenan profeshonal den e diferente posishonnan den e e refinerianan òf e kompanianan di utilidat di pais Aruba, ku e trabounan ku ta wòrdu hasi ta wòrdu hasi serio i den bienestar di e komunidat i ku nos lo perkurá tambe pa loke ta e aspekto di good corporate governance, dus maneho di e kompanianan aki den forma optimal, tuma lugá. Tambe tin pa loke ta finansamentu, pero esei lo mi bini bèk riba GSP pa mustra na plaka chikitu kon a para e e proseso di a yega na finansamentu e tempu aya di e kompanianan di utilidat, kon a para e proseso ei ku ta ta andando i kon a bai via trobe di e mesun Friends and Family yega na un finansamentu nobo i ku esei a kosta e pueblo mas plaka, komunidat mas sèn i asta plaka ku por a bini pa Kompanianan na Aruba pa a ta den nos ekonomia a bai kai pafó di Aruba. Dus nos lo mustra konei pa pueblo komprendé ku ora hendenan papia bunita no ta tur bes loke nan ta bisa ta nesesariamente bèrdat. I i tin un dicho holandés ta bisa, Als de vos een passie preekt, boer, let op je kippen. Ora Evelyn ta prediká ku pashon kontra bo, bo tin ku kuida loke ta di bo, bo kartera. i tur loke ta di bo pasobra ku e sin si hay un chèns e lo bin p'e tambe. Asina mes, pero ban wak, esaki ta e kaso di LNG, hende tabata puntra i awor aki e ta van de partij, pero mester bisa si ku lo ta bon pa awor aki si habri koki pasobra bo no por skonde konan aki pa pueblo, bo no por skonde konan aki pa parlamento. Pasobra ora un kos bai robes, te plaka di pueblo, e hedging, e hedging di tempo di mep ku a primintí ku nan ta baha prijs di awa i koriente, ku nan a demonisá hedging, ku nan no a hedge i ku a hera manda Elmar i tambe web den su patarata, bo ta kòrda? Te ku prijs di koriente ku awa mester a subi urgente, bo ta kòrda tur e kos ei? Pasobra nan no a hedge. Ken a paga, ken a paga e prijs? E pueblo, pasobra prijs a subi di awa i koriente, anto e prijs pueblo mester a pag'é i nunka mas nan a bah'é. Nunka mas. Boso ku nos mester lubidá, shownan. Gosto ku mester lubidá. Pero mi tin algun dos pregunta mas pa minister promé ku nos kaba i now. Sí, sí, wak un rato esaki bo pueblo ta reakshonando akinan i ta bon pa nos atendé ku esaki mesora. Promé ku mi bai nan si mi kere akòrda bo pa bo pasa un rato banda di Wendy's nei pa bo dal un pan, dal un sandwich. Ku di shete ora i mainta kaba Wendy's ta habrí pa e pueblo di Aruba ku desayuno tremendo. I durante dia bo mes a te ku nor di mardugá nan ta habrí pa bo saboriá E kumindanan sabroso, e sandwichnan, e galiña, e salada, e baked potato, tur esaki nan tin pa bo na un di e Wendy'snan. I Kampion ta warda bo ku e champou. Ta bo tin ku pasa buska bo champou na Kampion. Champou, pargo, nan tin mulato, pikuda, tuna na mochi, filet di piská, filet di brazí, filet di pargo, filet di tuna. Bin buska di bo na Kampion pasobra. Dia promé ta otro mañan, wikènt largu pa bo kome bo piská hasá na kas manera mester ta. No lubidá, bai Kampion awor te ku tres or Kampion ta habrí. Tambe kòrda riba PKF, PKF, bo ta habiendo un negoshi, bo ke haya algun idea nobo riba e leinan fiskal, e ora ei PKF tin ekspertonan pa splika bo i pa handle tur kon nèchi nèchi pa bo, pa bo no desesperá. Al kontrario, nan ta yuda bo konsentrá mas ariba bo negoshi. Nan ta da bo konseho, nan ta handle pa bo tur loke ta kona di impuesto korporativo, legal pa bo kompania, tambe auditorio, tambe financial statements, tur esakinan nan ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá riba bo éksito. Esei ta PKF. No lubidá, Vrolijk Enterprises no laga kalor daña bo beis ora bo ta kore riba kaya ku bo outo. P'esei PKF, p'esei Vrolijk Enterprises, Vrolijk Enterprises di mi amigo Roman ta kla pa atendé ku e problema di bo vehíkulo. Tuma kontakto ku 741 2831, 741 2831. Nos tin condenser, compressor, evaporator, fan motor, tur kos pa e vehíkulo i pa bo airco. Bo ta trese bo auto mainta, a basa riba un afsprak i atardi bo ta haye ta fria friu friu. Esei ta Vrolijk Enterprises ku ta ei pa bo. Aru Parken Aru Parken ta kòrda bo ku awor aki nan tin maneho nobo, paga un kaminda i para tur kaminda. Un meter, un parker. Meter bo ta paga na dje, hinka bo number di auto, tuma mei ora akinan, mei ora ya banda, tanten ku bo tempo ta on, bo por para diferente parkeervak di Aruparke, dilanti Bestuurskantoor, den John G. Eemanstraat, den Elleboogstraat, tur kaminda bo por para bo auto trankil, den Schelpstraat, etcetera, Wilhelminastraat, ke men para bo auto trankil i hasi bo shopping trankil, hasi bo respondinan, pagando un solo kaminda. I parando tur kaminda. Tambe Lycra Engraving, bo tin un kelder, un graf, kaminda ku bo ser kerí ta derá, anto bo ke hasié nèchi, kuid'é pa evitá ku kresementu di yerba, Lycra Engraving t'ei pa bo. Nan yama nan libremente 699 0495, 699 0495 i kla bo ta. Esei ta e number, nan ta keda na Santa Cruz. Santa Cruz 32 C Unit 4. Primito, Primito Pest Control te raton matadó. Abo tin problema ku fruminga, kakalaka, raton, djaka kome hein? Bai mesora na Primito. Bai na nan kiosko, atendé ku nan ariba e situashon di bo insektonan. Splika nan. Splika nan di bo problema, nan ta yuda bo. Nan ta yuda bo, sí. Nan ta busa duna bo loke bo mester pa asina atendé ku e problema di kome hein, fruminga, kakalaka, raton, djaka, etsetera, etsetera. Hunter Security! Bo mester security pa hotel, pa banco, pa condominium, pa evento? Awel, nos tine pa bo. Tuma contacto cu nos na 741 0155. 741 0155. Esey ta e number di telefon. Anto Gloria ta warda bo e dianan nos dilanti pasobra e peliculanan ta on. Bo no por keda sin mira Michael Jackson su pelicula. Michael. E ta yenando salanan di The Movies aya na Gloria y bo no por perde. Blossoms Restaurant ta bay tin ya caba nan ofertanan pa Dia di Mama. Cuminsa reserva djawo. 586 3388. Nan ta bay tin e Teppanyaki menu y e Chinese menu. Tur dos cu appetizer, e entrada principal y tambe dessert. Tur tres ta inclui pa Dia di Mama. Prepara pa bay come aya na Blossoms Restaurant. Si nan ta warda bo, prepara bo. Aruba tambe, mi kier a bisa bo cu Fisherman Hut ta warda riba bo pa bo bay come dushi hombo. Bay saborea bo cuminda na Fisherman Hut e weekend aki. Bay sinta come aya ariba strip di hotel hombo. Dushi asina aki pa bo saborea bo cuminda. Anto Lee and Songs ta habri pa asina Abo tambe prepará p'e dianan ku ta bin nos dilanti ku e deskuentonan spesial i bo por redeem tur bo konan di Fun Miles aya na Lee and Sons. Galiña, berdura, pan, nan tin na mes un bakery, kimente un kos kompleto tin aya na Lee and Sons ku abo no por pèrdè. E Taekwondo Cup ta bai ta dia dieseis di mei na Sint di Bario Brazil, bo no por pèrdè. I nos penshonadonan. Awe ta e dia, eigenlijk mañan ta boso dia di pago, no? Anto boso ta bai haye awe mes, nos amigo Edwin a firma caba. Bo ta bai haya bo cos. Real estate den bo bario, awe, shetor pa nuebor. MFA na Noord, MFA Noord, shetor pa nuebor awe nochi. Real estate den bo bario, awe dia 29. Wak bo no perde tur informacion riba asunto di tereno, benta, etc. Prijs. Bai, enton un bon anochi informativo cu nan tin pa bo. Señor Ministro, eh, Ey, prome ku nos bai like and share no, like and share paso nos tin premio, dos kaha di serbes Balashi tapa kòrá, nos tin buskushi festival di Satex, nos tin tas di Marichi Printing ku pechi di Enfoke, cups di 24 ora ku bolo preto na bruid, eh, nos tin pa bo tambe ticketnan di loto pa awe i pa djabierna, nos eh, pa e mini mega plus i tambe ko, i nos tin pa bo tambe akinan eh, Bingo Aruba, Bingo Aruba pa djadumingo. Ba bo like and share Facebook page di 24 ora pa asina bo tambe gana premio. Nos ta yando algun reaccion di e comunidad. Eh, wak esa, wak esaki ta uno eh, na hotel, dilanti un hotel, no? Esaki ta un dilanti un hotel, e stepnan aki cu e hotelnan a cuminsa reclama cu nan mes ta bay tuma e stepnan den beslag. Den, den sentido cu Tur loke ta step ariba nan tereno, pasobra awoki minister a anuncia un ko, nan a kohe stepnan, hala nan paden, pone nan riba propiedad di hotel. Hotel a bisa, anos un permiti bosnan pone step ariba nos tereno. Pero ora bo hay un chance, meneer. Ok, esaki ta stepnan poni, por ehempel, riba e stripnan na Playa Linda. Awor nan a pone, Playa Linda ta hasi su lugar nechi pa su guestnan y turistanan cu ke bin pasa e banda tur dia canando pa nan relax. Awor ki nan a disidí di kue stèpnan, hala nan tiki paden, anto pone ariba tereno dje hotèl. Awèl, nan e bisa boso un kos, Mañan, mañan, ora bo haya falta di bo stèp, bo tin ku bai busk'é banda di e drum di Ecotec, pasobra e seguridat dje hotèl ta bai koi e stèpnan aki mañan si nan ta poni riba nan propiedat, atenshon, atenshon, doñonan di stèp, Mañan nan ta bai wak, anto esaki ta un tata ku un yu ta bezig preparando tambe un step pa nan bai keiro. Wak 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 e grandura di e mucha. Anto bo ta pone nan bai participa den e trafico di Aruba, ke tipo di vehikulonan aki bo ta hopi hopi wrong bezig. Pero e ta riba propiedat di hotel, hotel a disidi ku awoki nan ta bai kohe pone banda di e drum. Asina ta ku si bo ke despues por ta bo GPS lo end up te na Barcadera kaminda ta press sushi. Por ta einan, pasobra nan tin un GPS riba nan no, pa nan sa unda nan tin ku buska nan. Anto e ora ei bo GPS ta bai end up, bo ta bai haye te na Barcadera pariba ya, einan ta kaminda bo tin bai buska bo step, pasobra hotel a bisa no a bisa nos kaba ku nan no ta bai permiti pa nan pone konan aki ariba nan propiedat pa hende na turista bai hür. No. Hara nan wajé nan. Bo si un kusa aseptá ku e vehíkulo aki no ta aseptabel den e e den nos tráfiko. Kuminsá biba ku e realidat, pasobra asina ta. Pa loke ta otro informe tambe ku nos ta hayando akinan, por ehèmpel, di e ministro, esaki ta algu ku nos kier a trese dilanti akinan, ta bisa akinan, Bon tardi. Please si por tuma nota di esaki lo siguiente pa ser di enfoke pa esaki por haya oido. A tuma nota cu Minister Dowers a pidi pa kita e stepnan for di riba caminda. Hopi bon. Pero Minister Dowers tin cu traha urgentemente tambe ariba e problematica di vehiculo bieu kibra sin nummerplaat ariba caminda publico. Nos bario y hopi otro caminda ta birando un junkyard. Autonan pará sin nummerplaat, bandoná lunas, añas riba tereno público. Mester bin un solucion urgente. Den tres caya den mi bario, por ehempel, mi a conta diesdos auto bieu kibrá sin nummerplaat pará pa hopi tempo causando mahos bista y suciedad enorme. Por fabor, Minister Dowers, tuma medida tocante e problema grandi aki y laga kita tur auto bieu sin nummerplaat y hiba nan daltra. Spera cu bo pasa e esho aki den enfoke pa yega na oido di gobierno y vooral Minister Dowers. Despues ta bin kinan net bon, Minister Dowers ta cerca bo awo, please help tira bista den Canovastraat, Goletstraat, Yolastraat, Corvetstraat y becindario. Como djesinku chatara para solamente den e caya. Pero asina tin hopi keho ta drenta di mas areanan, nan ta bisa nan ta sigui nan den Daldenstraat tambe tin. Ke men Minister e bo tin hopi trabou pa haci y e pueblo ta contento cu bo forma cu bo ta actuando duro cu Dowers pasobra si mañan e stepnan aki disparce e pueblo ta para cu bo y no esey so. Esun di auto bieunan tambe pasobra minister bo ta para tres tres aña un auto bieu para dilanti bo cas kimen bon ta bay bon di placa pa dreche bon ta bay dreche mas bon ta paga number bon ta paga nada e auto a caba na nada di fonan mi kimen mester actua mi ta kere minister por duna instruccion na e departamento sinta cu nan wak con nos ta bay ruim op e con aki Aruba merece miho. Sigur. Nos a nos a atendé ku vários di e outonan aki, pero mi ta ripará ku tin algun hende ku ya bo sa ora ku hendenan ke kustumá ku no tin órden mas na e pais, anto bo ta mira ku kos ta bai kompletamente fermá. Bo tin kaminda ku nan a kita nan i hendenan a bole pone nan bèk. Mi no solamente lo bo mester aktua kontra di e outonan, pero mester aktua kontra hendenan tambe. I ya mi ta hasi un apelashon na esnan ku tin e outonan aki pará riba riba asera, e ta kontra di lei. Di ken hasta auto ku nummerplaat por kita for di acera, pero esnan ku no tin nummerplaat sowieso no por ta riba tereno publico y nan tambe lo wordo kita. Pero nos ta bay step by step, cuminsa ku e stepnan y despues nos ta sigui pa e restonan. Y e e pueblo ku ta papia di e barionan di den Playa Pabou tambe nos lo instrui en todo caso polis di bario pa nan tira bista, papia ku e doñonan, pero mi ta sigur ku hopi di nan ta scucha kinan ku si nan no kita nan, nos lo kita nan y e costonan por bini pa nan tambe. Ya. Esei ta pues e situacion. Mi ta spera cu mira accion una bes cuminsa kita un par, mi ta kere hendenan mes lo cuminsa actua tambe. Mescos cu e stepnan cu mañan por ta lo bira un dia importante pa accion den e area hotelero pa loke ta e limpieza cu pueblo ta bugando p'e y esnan cu ta move banda tambe ta bugando p'e masha tempo caba. Señor Minister, kia ta bus, minister buscando hende pa traha den prison pa cuida Preso, e konta nos e kon e koki lo bai den otro, ta tin un konferensia di prensa poko dia pasá tambe. Sí, nos ta buskando personal nobo pa kia, nos a pidi esnan ku tin en todo kaso un opleiding minimal EPB uitstroom por solisitá. Bo por solisitá via di bo por solisitá via di di email i mi ta kere importante por ta pa nos anunsiá e email adrès pasobra ku Mi ta mira ku tin a bisa tambe ku hendenan lo por presentá na e skol di na na Balashi kaminda ku tin un un opleidingscentrum pa pa kia patras di e warda di polis di Balashi pero nos tin tambe i mi ta busk'é un rato por ta por pas'é por ta pa nos aki rato sweet e email adres tambe ku por solisitá na dje pero por solisitá tambe direktamente Na e instituto aki por presenta si bo ke trese bo karta, si bo ke hasi haña mas informashon bo por haña esaki serka nos i nos lo desea pa pa varios hende hoben solisita pa mira si nan ta kualifika pa drenta e trayekto di di traha den prizon. Mi ta mi ta invita e hendenan pasobra bèrdat e kondishonnan di prizon no ta optimal pero e perspektiva riba un karera ku ta duna kontribushon na. mehorá i mantené siguridat, pero nos ta bai focus tambe mas riba e parti di rehabilitashon di hende, si bo ta ègt interesá den e ramonan ei. Pero tin hendenan tambe ku por ta a kuminsá un opleiding den riba e terenonan di wèlzijn, tambe ta wòrdu invitá pa solisitá pasobra ku e por ta un kariera interesante pa bo si bo ta prepará den e parti di kuido tambe. Hopi bon. Minister, e esei ta informacion cu tin. Segun mi polisnan tambe ta buscando hende. Ma mira un video traha tambe cu cuerpo policial a traha tambe riba e tematica aki pa stimula hende pa inscribi y bira polis. Ke men tin mester hende pa traha. Si bo tin cierto educacion y bo tin interesa y bo tin smaak etcetera, e ta e momento pa bo cuminsa mira y solicita pa traha den tanto na prizon, naturalmente bo tin pasa un screening, logicamente un ta un ta djis yega un ta pasa trabou, nan ta bai haci un un screening, ta mas importante tanto pa kia como tambe pa cuerpo policial y asina e cos ta bai. Minister hopi danki pa tey. Danki pa e invitacion y. Y mi ta bai laga bo trankilo di dianan aki un Mañana si nos ta bai wak, nos ta bai lur pa bou ya wak con e cos lo cana. Masha bon. Danki y pasa un feliz tardi. Alright, esei ta Minister Dowers ku a bin serka nos, nos a invit'é pa bin un rato pa atendé ku nos ariba dos tema prinsipalmente ku nos tabata tin masha interes di dje i hendenan ku tabata boga pa atendé ku e pa e situashon di stèpnan tambe pasobra nan no a mira akshon ainda pero aparentemente mañan ta e dia ku e akshon lo bai tuma lugar. Nos ta pendiente akinan pa nos hasi un último entrevista tambe ku E dos invitado importante cu lo bin cerca nos aki pa papia ariba pa papia ariba loke ta e un expo cu ta bay tin y nan ta bay drenta na momentonan aki pa nos combersa cu nan y haya un splicacion. Kalail Beslep ta un di nan cu ta hende cu ta traha hopi duro pa loke ta area di e area di musica etcetera. Y e ta bay duna nos un splicacion tambe den e proximo rato ariba loke ta e e expo cu ta bay tin y cu abo bo bo yu por ehempel tambe por participa den e tipo di exponan aki stimula nan pa siña poco di musica y crece tambe den e ramo di musica. Tur esey den e proximo rato cu nos ta preparando akinan pero un biaha mas Nos ta contento di con tur cos ta canando pa loke ta e ordo cu mester wordo poni den e pita baranca aki y y y Minister Dowers ta haciendo su best pa mantene ordo ariba nos nos isla. Check glas pa mi. Pues es awor cu nos ta bay conversa cu dos invitado cu ta tin nan tin basta rato a wara nos na dado momento no rabia cu nos no. No rabia cu nos. Pero Ruth Silva y Carlos Beslip ta seca nos den momentonan aki pasobra nan ta bay combersa ariba e expo como a bisa boso un rato pasa y nan ta bay conta exactamente kico kico e expo aki ta. Kalai con cos ta ruman? Ata nos aki nan luchando entre balentenan manera Ivan Quanders ta bisa. Entre balentenan, asina mester ta. Señor tin dilanti. Un poquito mas. Un poquito mas para adelante porque su voz tiene que llegar a toda la isla. Con a bay ruman? Ata nos luchando ke. Kiko tin? Papia ku nos. Dia, mañan dia 30 di april ta International Jazz Day. Ok. Anto E dos siman pasá bin un kambio den koko, nos mester a buska un otro lugá. Finalmente nos a haña un lugá nobo ku ta Scratch Kitchen, ku ta den e parking lot di parking lot pa nort di Palms Beach Plaza. Dus net pariba di Paseo Herencia. Dus dus einan ta bai ta lugá. Ke men patras di di e parking lot di Paseo Herencia? Sí, pari pariba di parking lot di Paseo Herencia, pero bani pa nort. Ok, ok, bani pa nort, sí. E nanan, anto kiko ta bai tin? Papia ku nos. Nos ta bai toka Caribbean Coma, mi alumnonan, nos ta bai toka i tambe mi kuarteto ta bai toka par di kantika, pero e aña aki mi ta feature nuebe kantante, nuebe kantante di jazz, anto mi a trese un pianista di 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 Puerto Rico i tambe su su kasá ku tambe ta un vocal coach ku a train e muchanan tremendo. Señora Ruth Silva, Sí. usted cuándo llegó? ¿De dónde viene? Pues yo soy de Puerto Rico, pero vinimos desde Orlando. ¿De Orlando? Sí, vinimos con mucho gusto. ¿Dejó Estamos solito a Mickey Mouse? Estamos bien contentos de estar aquí. Siempre nos da Muy mucha bien. alegría venir aquí. Y ¿Qué nos puede ofrecer con su presencia acá en Aruba? ¿Y qué significa la música de jazz, no solamente para usted, pero su esposo también? Sí, mi esposo también es músico, sí. Nosotros estamos muy contentos de haber tenido un tiempito aquí trabajando con, lo, con los tremendos músicos que hay aquí. Eh, particularmente las cantantes son maravillosas, todas tienen su propio estilo, hemos trabajado en técnica vocal, hemos trabajado en el repertorio, cómo podemos mejorar eh, para que esta presentación sea magnífica para todo el mundo. Eh, y ha sido una experiencia bien bonita compartir con estas cantantes. El jazz es una, es, un, es, un, es un, una música eh, muy, muy, um, es, es muy aparte y uno para hacer jazz tiene que ser, yo considero ya un profesional en la música. Es retante, es retante y hay mucha improvisación, pero también las melodías son diferentes, las armonías son distintas. Eh, son muy variadas. El jazz es bien, bien amplio, es un género bien amplio. Eh, y creo que va a haber una representación de muchos distintos estilos de jazz durante, durante esta presentación. Va a ser bien interesante. Qué fácil es hoy inculcar los jóvenes eh, en este, esa, es, inculcarlos en, en, esta música de jazz. Yo creo que, que es interesante, al que por lo menos lo escucha, se le hace interesante precisamente porque nunca una, una canción suena igual, nunca va a sonar igual. Siempre hay o solos, porque en el jazz hay mucha participación de los músicos, ¿verdad? Y ellos ponen y contribuyen eh, sus ideas musicales dentro de un marco que hay, que es la canción, pero entonces siempre hay la improvisación, siempre hay el, la decoración, así que nunca vas a escuchar una pieza de jazz que se interprete siempre igual, siempre yeah. es distinto. Hermano, y nos, nos eh, entrada bai ta gratis? Entrada bai ta gratis. E ta cuminsa shetor, e ta cuminsa shetor cu Caribbean Combo, anto e plan ta pa caba banda di diesor, diesor y mei. Dus um, bo por, e ta gratis, bo por bin cu bo stoel, ta bai tin stoelnan, bo por bin cu bo stoel, pero bo mester cumpra y come tur cos di e restaurant. Mane den otro actividadnan cu m'a haci, bo por a bin cu bo mesun coy bebe, mesun coy come, pero biaha bo, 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 si bo ta bay bin, bo por bin cu bo mesun stoel, pero bo, bo mester cumpra bo cuminda y tur cos eynan. Eynan. Cu nan ta sostene bosnan y naturalmente nan tambe tin cu genera algo. Ok, un biaha mas, e entrada ta gratis shownan. E evento, boso ta promove un tiki tambe den hotelnan, bo wak pa hendenan turista tambe? Esei nos nos a puntra pasobra un un di nos sponsor grandi ta ta ata no anto e nan ta bai dal un show den den e hotelnan pa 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 atrae hende pa bini. Dus pasobra pa nos pa nos bai na e hotel invita hende pa bai na un restaurant ku no ta den e hotel ta poko kompliká no pero si ata hasiel anto e ta e tin mas peso no. Ke men e ta bai tuma lugar den e restaurant? Esei bo komo No, no, e dilanti e restaurant? E restaurant tin un dek. Bo por kome pafó riba un dek o bo por kome paden. Pero nos ta bai ta riba e musikonan ta bai ta riba e dek, anto e e audiencia ta bai sinta den e parking lot. Dus dus einan ta bai tin mesa ku stul, anto E ta bai ta open air. Einan hende por sinta nan come. Si, si. Men, si mi ke bin sin stoel, mi tin a mi di sinta y mi tin mesa pa mi sinta come y disfruta di e anochi di jazz. Si. Shona mañan e ta shet tor en adelante, dinner time. Asina ta stoma bashi, bai trankil, Jazz Appreciation Month, Appreciation Month, ku ta e e luna di jazz y esaki ta pa sera e E luna e. E dia 30 ta International Jazz Day di UNESCO, di UNESCO. Anto ful e luna ta Smithsonian Institute ku ta Jazz Appreciation Month. Hopi bon. Awel shona mañan bosnan por bai disfruta. Bo ta gusta musica? Bo ke pasa un rato dushi den area di hotel? Awel e ora ei nos ta invita bo pa bo bai den patras, e ta keda patras di Paseo Herencia, e ta keda net Parti patras, anyhow, lo bo no perdé. Bo ta koy Paseo Herencia bai aden, promé ku bo yega Paseo Herencia, lori nan bai aden, bo ta bai yega riba dje na Palm Beach Plaza, einan ta kaminda bai ta patras di parking lot di Paseo Herencia, e trasnan ta bai tin un ambiente, un dushi ambiente, tin loke bai para tur e bandanan ke mente esei no ta problema, bo por yega rustig i disfrutá di un anochi dushi, mañan ta bai tin, Ramon, dja djabièrnè ta liber. Ta dia di obrero. Ke men bo por disfruta trankil i di e ambiente ku tin. Señora, su invitacion como un amante de jazz para la gente y qué pueden esperar en esta noche tan especial el día 30, que es mañana, Sí. de las 7 de la noche. Precisamente, va a ser una noche muy especial con muchos jóvenes talentosos, eh, mucha música diferente, eh, algo tropical, algunas sorpresitas tropicales también. O sea, va, va- va a haber siempre algo para todo el mundo. Así que los esperamos con mucho gusto. Ruman, abo tambe ta pone música ahora. Sí, mi, mi ke Bo bisa ku cuarteto ta mi, i- mi, mi cuarteto i mi alumnonan Caribbean Combo ku tambe eh, eh, su kasá ki ta pianista invitá a coach e muchanan. El a bisa mi Carlos e muchanan aki tin talento, e muchanan tin hopi futuro. Bo mesa Elijah ta uni nan, Elijah mi kinan diferente Ah, sí, biaha. sí. Dus, dus tin, mi tin dos integrante nobo. Um, um, bo por ta bo kon, bo ta kordele, e yama Stephanie Quant. El a gana eh, um, himno y bandera, el a gana aña pasá el a gaña ka, canción di Kaya di Brasil. E ta cantante, pero e toca bajo tambe. Tin otro mucha homber Young Carlos, um, um, sorry, su tata yama Carlos, e mucha mes yama Aaron, um, Aaron Rincon. Tambe, dus mi tin un coleccion nobo. A, Elijah ta bayendo, dus mi tin un par di integrante cu mester nobo mester tuma Elijah su lugar. Dus e bin wak pasobra no no kere pasobra e muchanan ta cuminsa e ta bay ta laf no, e muchanan tin hopi, muchanan ta toro yong, nan ta pari toro. Adrenalina. Tin pari toro yong, sa dus dus e ta bay ta e ta bay ta bunita, ta bay ta Hopi bon, bunita. hopi bon. Mi ta contento cu bo stan tene muchanan activo tambe pasobra si nan si nan gusta musica y nan ta den bon man di Carlyle Beslip, Nan ta crece den musica. E, e Ruthie ta bay canta tambe, no? Usted va cantar. Sí, Tiene voy a buena voz? cantar, Sí, sí. voy a cantar, vamos E a ta, ver. el a coach e cantantenan. Bo ke mi mag di menciona e nomber di e cantantenan? Dal bay, ruman. Lu, Rama di. Lucre Houtman, Tabitha Smith, eh, bo conoce Lucre, no? Lu, con bo laga? Sí. No, te school, sigur, sigur. Sí. Um, um, Tabitha Himstein, esun cu gana Calypso par e aña pasa. Osdeli, Osdeli La Cruz, Rayanne Ras, e un young, e tin diesshete aña. E el a canta e lied den Gris. Bo ta wak e obra di Gris cu ta tin? Anto Soraine Leonard, Elizabeth Pope, Solaike Clarinda, Placido Hazel, anto Ruthie, Ruth Silva. Tremendo, tremendo. Awel, pueblo di Aruba ta invita y sinta rustig, dal un comí dushi asina aki cu musica di jazz, nada mas dushi cu esey. Speed, masha danki pa e oportunidad un bia Gracias, mas. muchas Sorry ku gracias. mi laga boso wara hopi. No, trankilo, trankilo. Ora Pero, por- pero mi ora- ma, mi ma ti compromete bo ku algo awoki. Tal bai, mi ruman. Mi ta manda bo e press release pe sali awe awe den, den, den noticia. Batara. Matara, mi ta bai mandele. Batara, batara. Ok, mi ta bai mandele ku pari potrèt. Batarda, Ok. ruman. Batarda. Bo digo asi lihé? Sí, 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 sí. Ok, E bon. ta e e ta e kla pa Oh, manda. mandame, mandame via WhatsApp. Bon. Danki, Pero no? danki pa tei. Muchas Gracias. gracias, Ok. gracias. Gracias por la paciencia también. Como no, Ok, gracias. esey ta pues señora Ruth Silva, invitado di Puerto Rico, hunto cu su casá pa pone ambiente y tambe Carlyle Beslep, e homber di musica cu ta guia muchanan tambe cu loke ta mundo di musica. E ganadornan ta conoci, shownan, e ganadornan ta conoci, prome cu bo bay campeon bay busca bo champou cu bo pargo cu bo mulato, mi kier a bisa bo cu e ganadornan ta conoci, Rubia Ras, Rubia Ras a gana y Frido Colman. Frido Colman ta e dos ganadónan di e Like and Share awe. E dos ganadónan di Like and Share, bo serbes Balashi ta warda bo, bo pechi di Enfoke, bo tas di Marichi Prenten y tambe bo Buscuchi Festival, bo Bingo Aruba, bo cups di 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 bolo preto na bruid, bo loto tambe ta warda bo. Yega Laex Building, einan nos ta situa na Laex Building. Bin bishita nos un rato, subi trapi bin ariba na Laex Building pa bou di ex warda di polis. Ablief? I no bin, no, no bin bo so, bin ku hende pa yuda bo karga. Pasobra bo tin ku karga kaha di serbes, bo tin e teketnan, bo tin tas pa karga, bo tin buskuchi pa karga. Ke men no bin bo so, pasobra si no bo tin pa dal dos buelta. E ora ei, i bo tin ku subi trapi. Pues ya bo sa. I Alá ta kansá, e no por subi trapi, baha trapi yuda bo, pa bo sa. Pues esei ta e situashon. Aruba, hopi hopi danki pa tei huntu ku nos awe djaranson. Awe djaranson bo mes sa ta dia di tur kurason i hopi hende ta pendiente pa esaki. Sunchi dushi pa bosnan ku hopi amor saká for di mi kurason p'asina bosnan pasa un dushi dushi djaranson awe. Ey, by the way, awe tin chicken wings kayente kayente seis ora na adelante pariba ya Grill 21 ta warda bo. Grill 21. I si bo ke otro platanan di grill, tambe nan tin pa bo. Ya kaba mi amigo e Remy Briesen, ok, a kaba di bisa mi ku el a kaba di prepara e coleslaw. E coleslaw di Grill 21, the best. I tambe Etienne a kaba di sasona e karni, anto di kumi aki rato mi ta sende e azeta pa e chicken wings nan kayente ku ta bin sali awe, pasobra awe ta dia di kibra siman. Chicken wings cayente na Grill 21 y tambe bo ta haya e e e e pork chop sabroso cu ami ta gusta, e grilled chicken, e ribs nan, tur ta bay tin awe man den man cu batata, Johnny Cake y tambe e coleslaw di Remy Briesen, anto e carni geseason pa Etienne Yanga cu ya caba ta cla prepara pa pone cos ta candela. Seis ora wet tardi na adelante. Pasobra awe ta djaran son di di kibra siman, Grill 21 ta warda bo aya na San Nicolas. No lubida, nan ta warda bo pa asina bo saborea un bon grill awe. Aruba danki, bai poko poko. Mañan ku Dios su poder djaweps nos ta ei un biaha mas ku otro noticiero di Enfoke. E ultimo prome ku Dia di Obrero, e ultimo pa luna di aprel. Nos a stima boso tur. Ayo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Team up cu Nachico y score! Disfruta di e weganan di Mundial di FIFA cu un Smart TV di Samsung 65 inch nobo nobo. Gana un 65 inch Smart TV nobo nobo. Con pa participa, renoba of cera bo seguro cu Nachico y disfruta di experticio y servicio excepcional cu Nachico tin pa ofrece. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Siman di ganga ta e atrobe na Subway. Di bintinuebe di aprel te ku sinku di mei, Subway tin ganga! Unikamente djes dos setenta i sinku so pa kombo. Kis un di e sinku diferente six inch subs, bo koki favorito, plus un binti ounce fountain drink. Tur esaki pa djes dos setenta i sinku so. Opshon di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken i un barbecue rib melt. Probechá te ku sinku di mei di Subway su ganga! Unikamente djes dos setenta i sinku so pa kombo. Pasa awe mes na bo lokalidat di Subway preferí i pidi pa bo ganga. Ganga.